Poq. Aap. Up. Yes, takusinnaavarsi massakkut ingerlaalerpoq Facebookimi. YouTube atorlugu. Malinnaasoqarsinnaalerpoq. Kattuffimut iseriarsinnarlusi, kattuffiup Facebookianut, taanna siammartersinnaavarsi, malinnaatitsineq, siammarsinnaavarsi taamaasillugu. Facebookeqartuni. Massakkut takusinnaasanni ataaseq isiginnaarpoq. Takusinnaanngilara kina. Tiitap imaattua ikumavoq. Op. Aap, avataani malinnaasunut paasissutissaq una ingerlatilaassuarput. Marlunnik YouTubemi toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaasunik ingerlatsigatta tassa danskisoortoq qulequtaqarpoq IA Generalforsamling 2024 dansk. Taava kalaallisuua ataatsimeersuarneq. IA ataatsimeersuarneq 2024 marluupput taakkua iserfigineqarsinnaasut, malinnaaffigineqarsinnaasut, danskisuuani oqalutseqarluni ingerlanneqassooq, kalaallisuua ataatsimeersuarneq malinnaaffigineqartumik ingerlanneqassalluni oqalutseqanngitsumik. Tassa malinnaannertoqqaannartoq taava oqalutsi atorlugu malinnaaniartut IA Generalforsamling 2024 dansk taanna atorneqassaaq. Ullaannguaq. Neriuppunga sinilluarsimasusi ippassarlu aamma qujanaq katersortarfimmi ataatsimoornitsinnut. Ullumikkut ataatsimeersuarnerup ullua siulleq, Ataqatigiit ulluat taamatut qulequtaqartipparput. Maani Aasianni AIA, Aasianni Inuit Ataqatigiit aaqqissuussisuupput. Taamaammat taakkua ammaanersiorneq ingerlatissuaat, tikilluaqqussuara Marianne S. Larsen, Inuit Ataqatigiit, Aasianni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat. Takanna. Qujanaq. Aallaqqaammut oqaatiginngitsoorusunngilara, persuarsiutigeqigakku partii Aasianni aallaavilik naalakkersuinikkut siuttunngorsimallutik ukiuni 45-ni, ukiut 45 qaangiunneranni ataatsimeersuarfissatut Aasiaat qinersimammassuk. Ataqqinartut Inuit Ataqatigiit immikkoortortaqarfianiit ataatsimeersuariartusi, Inuit Ataqatigiit siulersuisuuneri ataatsinaallutillu ataatsimeersuarnermi peqataasut Inuit Ataqatigiit Aasianni sinnerlugit tamaani Aasianni ileqquusumik ataatsimeersuarnissamut tamassi tikilluaritsi. Isumaqarpunga pissusissamisoorluinnartoq Inuit Ataqatigiit ukiuni 45-ni nalliuttorsiornerani maani illoqarfitsinni Aasianni Inuit Ataqatigiit pilersinneqarluni sorlaqarfiani Inuit Ataqatigiit Kattuffiat ataatsimeersuarnissaata ingerlanneqarnera. Ukiut 45 matuma siorna Inuit Ataqatigiit pilersinneqarneranni anguniagaasimavoq nunatta namminiilivinnissaa, nuna imminut napatittoq, nuna inuiamminit nammineq aqunneqartoq, innuttaasut atukamikkut nalinginnerusut, tamanna isuma namminermini kusanarlunilu angorusunnarpoq. Taakkuuppullumi Inuit Ataqatigiit ilisarnaatigilluinnagaasa ilaat. Ukiut 45-ni partiitta ineriartornerani anguniakkatut siunniussat anguniarneranni ilisimasallu annertusiartorneranni ersarissivoq partiitta pilersinneqarnerani anguniakkat siunniunneqarsimasut angussagutsigit ilinniagaqarnikkut annertuumik qaffasaaqqaartariaqartugut pissutsimik piviusut qiviaraanni ersarissivoq nunarsuarmioqataanerup aqqani nunatta namminiilivinnissatsinnut angusaqassagutta nunatut nukittuutut inisseqqaartariaqartugut. Tusartualersimavarput Inuit Ataqatigiit namminiilivinnissamut anersaava maannamut katassimagipput. Tamannalumi ilumoornerpa? Naamik, isumaqarpungali ersarissaqqinnissamut manna piffissanngortoq, isumaqarpungalu piffissanngortoq, Inuit Ataqatigiit pilersinneqarnerani anguniakkat siunniunneqartut kingumut misissuataartariaqaqqilerigut. Naatsorsuutigisinnaajumallugu Inuit Ataqatigiit aallartinneqarnerani politikkikkut anguniakkat qanoq qaqugukkullu anguniassallutigit nalilersussallugu. Namminersulivinnissaq oqaasii annertuvoq, sukataarluinnaruttalu angusinnaavarput, taamaattorli ilisimalluarparput nunarput pingaarutilorujussuarmik nunarsuarmioqataanitsinni inissisimasoq, assersuutigiinnarlugu taasinnaasakka nunarsuup kissakkiartornerani angallannikkut aqqutit nunarsuarmioqataanitsinni nunarput pingaarutilorujussuarmik inissisimammat. Namminersulivinnissarlu anguniassagutsigu uaguuvoq kinguaatsinnut aqqutissiuussisussat. Soorlulusooq siulliarsuit namminersulernissatsinnut aqqutissiuussimagaatigut. Massakkuuvormi partiitta politikkikkut siunniussaat siulliit angussagutsigit aqqutissiuussinissaq illernit kingulissatta aqqutissaat qulakkiissallugit. Unammilligassaqaqaagut anguniakkagut angussagutsigit, imaanngilarli unammilligassaqaratta anguniakkagut siunniussagullu angussanngikkigut. Sapinngilagut sapiissuseqarluinnartariaqarpugullu aalassatsitsisinnaanermik saqqummiisinnaasariaqarpugut, allannguutissat anguniakkallu anguniarutsigit. Ikioqatigiinneq, kaammattoqatigiinneq annertuumik ingerlattariaqarpagut, illuatungeriinneq, ikioqatigiinneq, akaareqatigiinnerlu nukittoqqutigisariaqarpagut. Taakkuuppullu qiteqatigisariaqakkagut siunissaq pitsaasoq inerissitaqarfiusorlu angussagutsigu. Tamassilu kissaatigaarpassi matumani aaqqissuussami kateriffitsinni pissarsiaqarluarsimallusi angusaqarluarsimallusilu apuuffissassinnut apuukkumaartusi. Taamak oqaaseqarlunga ataatsimeersuarluarnissassinnik tamassi kissaappassi. Qujanaq. Aap. Mariannamut qujariarluta ingerlaqqissuugut. Tusarnaariarlusi isertut aamma tikilluaqqullugit. Danskisut malinnaasoqarusuppat siutequtit tiguneqarsinnaapput, malinnaaffigineqarsinnaallutillu. Avataani malinnaasunut kalaallisut danskisullu malinnaasoqarsinnaavoq. Danskisut malinnaaniaraanni IA Generalforsamling 2024 dansk YouTubemi malinnaaffigineqassooq. Kalaallisut malinnaaniaraanni IA ataatsimeersuarneq 2024 taanna malinnaaffigineqassalluni. Ingerlaqqeriarutta massakkut sumiiffigisatsinnut, kommunimut sumiiffigisatsinnut borgmesteri Ane Hansen tikilluaqqusissooq, takanna. Ataqqinartut Inuit Ataqatigiit Kattuffiata aallartitaat. Siulittaasoq Múte Bourup Egede. Inuit Ataqatigiit Kattuffiata siulittaasoqqaava Aqqaluk Lynge. Ataatsimeersuarnermut aallartitaallutik alaatsinnaallutik malinnaasut tamassi nuannaarutigeqaara persuarsiorlungalu Kommune Qeqertalikkut borgmesteritut kommunalbestyrelsi sinnerlugu illoqarfitsinnut nuannersumut Aasiannut tikilluaqqusinnaagassi. Pilluaritsilu tamassi kattuffissi ukiut 45-nngortorsiorluni nalliuttorsioqqammerneranut. Ippassarlu qujanarujussuaq kattuffiup siulittaasoqqaavata unnukkut imaqaqisumik kimilerujussuarmillu oqalugiarfigimmatigut. Ullaaq manna uannik misigisaq immikkuullareqaaq. 1976-imi pisimasut eqqarsaatigaakka. Taamanikkut inuuneq sakkortoqaaq. imaannaanngitsorpassuaqarlunilu. Illoqarfik Qullissat matunneqaqqammerpoq. Inuusuttuaraavugut 15-16-illu akornanni ukioqarluta. Qarliikoorput, aamma trompetit, pakkat, kimmikkaat, nujakkaajunerlu mutioruttulerput taamani. Nunaqarfippassuit pinngitsaaliissummik inooriaasarneqarnerisa kinguneranik inuit illoqarfinnut nutsersimasut kinguaaraatigut. Naalagaaffiullu sanaartornera qallunaanik sulisartunik, sulisartorpassuarnik tikisitanik sulisoqarnerup nalaaniilluta. Ineriartupiloornerullu sukkaqisup kingunerinik erngornersuaqarpoq, ikiaroornartorlu inuusuit akornanni atugaaleriartulersimavoq. Eqqaamavakka angajoqqaagut naalakkersuinikkut pissutsit pitsaanngitsut ungasissumilu aalajangiisarneq isornartoq pillugu ilungersuuteqarlutik suliniaqatigiinnut aallartisartunut ilaasut. Aamma anaanagut, anaanagut arnaqatimik meeqqat atugaannik sakkortoqisunik pitsanngorsaaniarlutik suliniarlutik aallartittut. Tamatuma nalerpiaani eqqaamavakka inuusuttut arlalissuit Danmarkimi ilinniarlutik aallartissimasut Kalaallit Nunaanni atukkat politikkikkut oqartussaanerup inuunermut ungasippallaarnera akerliuniarfigalugu angerlakaasut politikkikkullu aalajangiisarneq oqartussaanerlu nunatsinnut nuunneqarnissaa sulissutigalugu. Inuusuttut oqallinnermik aallartitsisut Aasiannukaapput, eqqaamasama ilagaat Aasianni Aasiaat katersortarfianut ataatsimiigiaqqusaagatta inuusuttorpassuulluta katersortarfik ulikkaarlugu ornigulluta. Taamani Aqqaluk Lynge, Jens Geisler, Seth Markussen, Malik Høegh, Miki Siegstad, Johan Joelsen allallu inuit eqqaamasama ilagaat. Taamaalillutalu Aasianni Inuit Ataqatigiit peqatigiiffittut pilersinneqarneranni peqataavugut. Uagut kammapput Malinnannguaq Markussen, Qullissaniit nuutitaaqqammersoq Aasiannut, noqqaanitsigut siulersuisunut ilanngutsipparput. Tassanngaanniit suleqataanik aallartipparput 1978-imilu Aasianni Inuit Ataqatigiit Kattuffiat aallartinneqarpoq, ullumikkumullu ukiut 40, 45 qaangiussimanerani suli tapersersuillutalu suleqataavugut. Inuit Ataqatigiit siunertaat suliniutaallu tiguartiffigisakka aalajangersimasuupput. Nunamut piginnittussaaneq anguniagarivaat. Pisuussutit uumassusillit uumaattullu kalaallit namminneq pigigaat oqartussaaffigigaallu anguniagaanut ilaavoq. Imminut napatinnissarput pilersornissarpullu anguniagaraat. Inuit assigiinngissutitigut ataqqineqarnissaat inassutigaat. Aamma inassutaavoq sanngiinnerusortagut isumassussagigut. Apeqqut uanni pingaarutilik anguniagaasa ilagaat tassalu arnat angutillu akornanni atukkatigut naligiissitaaneq anguniarmassuk. Minnerunngitsumillu Issittumi inuit nunarsuarmioqataasut eqqissinermik suleqataasut anguniakkaminni pingaartitaraat. Nammineq oqartussaanerup ataqqineqarnissaa pingaartippaat. Misigisimavungalu apeqqutit taakkorpiaat suleqataaffigisassat pingaartillugit ullormani tikillugu suleqataallunga. Ukiut 25 siulliit Inuit Ataqatigiit Kattuffiata siulersuisuinut qinikkanullu assoroornarsimaqaat. Siunertanik paasitsiniaanerit suliniutinillu oqittuinnaanngitsunik nukippassuit atorlugit sulisoqarpoq. 2009-milu siuttuuneq misilittagaqarfigilerneqarpoq ullumikkullu akisussaaffimmik annertuumik Inuit Ataqatigiit tigummiaqarput. Naalakkersuisut siulittaasuutitaqarput. Inatsisartuni siulittaasuutitaqarlutik, kommunini tallimaasuni pingasuni borgmesteriutitaqarlutik, nunaqarfinninut aqutsisut qinigaatitarpassuaqalersimallutik. Siuttunngorneq politikkikkullu oqartussaanermi pissaanermik tigusineq nuannaarutigineqarsinnaavoq tulluusimaarutigalugulu. Siuttunngornermili tulluusimaarneq naammanneq ajorpoq. Siuttunngornermi akisussaaffiummat angisoorujussuaq aallullugulu isumagilluarneqartariaqartoq. Suliassarpassuaqarfiuvoq immikkullu eqqumaffissanik ulikkaarluni. Taamaattumik siuttutut inissinneq aamma akisussaaffinnik pisussaaffinnillu annertuunik malitseqarpoq. Annertuumillu sulinissamik piumasaqarluni. Pisussaaffiillu annersaanut ilaavoq innuttaasunut attaveqarneq akuutitsinerlu. Inuit Ataqatigiit kattuffiata aallartinneqarnermini maannamut angusarpassuaqarpoq. Oqartussaaffiit kissaatigineqartut amerlanerit angerlaanneqarsimapput sulilu inerisarneqarlutik. Inuit sanngiinnerusut pillugit suliniarnerit siuarsarneqarsimaqaat. Inuit pisinnaatitaaffii ersarissarneqarsimapput, nunarsuarmioqataanerlu ersarissarneqarsimavoq, naligiissitaanermi sulineq siuarsimasutut oqaatigineqarsinnaalluni. Nunarsuarmilu Kalaallit Nunatta sumiinnera ilisimalluarneqalersimalluni. Silap allanngoriartornerani annertuumik malinnaaffigineqarpugut sorpassuartigullu siuarsimasutut oqaatigineqarsinnaalernikuulluta. Ullumikkut unammilligassat ukiut 45 matuma siornanut sanilliullugit allaanerupput. Nikingaarsimanngitsorli ataaseq immikkutaarusuttara tassaavoq kalaallit amerlasut timikkut nikippiarneq ajormata massakkullu ikiliartorlutik. 1950-ikkut 60-ikkunni inunngorsimasorpassuusugut, 1980-ikkunni ikinnerujussuarnik meeqqiorpugut, taamani meerarpassuaqarneq ileqquujunnaarsimavoq. Arnarpassuit naartunaveersaatinik neqeroorfigineqartalersimapput. Arnat inuusuttut akuersissutitaqanngitsunik naartunaveersaasersorneqarsimapput. Tamakku aamma pissutaaqataapput ullumikkut arnarpassuit kinguaaqqaratik inuulersimanerannut. Taamaammat suliassaavoq aamma meeqqiornerup kajuminnartunngoqqinnissaa ilaqutariinnullu inuuniarnikkut atukkatigut oqilisaanerit suliassaapput. Ullumikkut kalaalerpassuit Qallunaat Nunaannut nussorput. Oqaatigineqartarpoq Kalaallit Danmarkimi nuussimasut 17.000 til 22.000-illu sinneqalereertut, akornanniilereertut. Nutsertuni utoqqalinersiutillit peqqissutimikkullu ajornartorsiuteqalersimasut takussaapput. Taakkulu iliuuseqarfiginissaat kissaatigineqaaq qangatuut kalaallit suliffissaaleqiunnaarsimapput sulisussaaleqilersimavugullu. Suliffeqarfinni tamani kalaallit ilinniarluarsimasut amigaataapput. Ingammillu illoqarfinni mikinerusuni avinngarusimanerusuni amigaataallutik. Immaqalu amerlavallaat sulisinnaagaluartut suli sulisinnaajunnaarsiutissersimavagut. Nunarsuarmioqataagattalu sulisussaaleqinerup kingunerisaanik kangiamiut sukkasuumik amerliartorput, kinguaassiorput, nunaqavissutullu pisinnaatitaaffeqalernissaat suliassatsinnut ilanngutereerpoq, soorlu sulisartut pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit. Nunarsuarmi pisunut sunnerneqartarnerput annertusisimavoq, attaveqaatit aqqutigalugit immitsinnut qaninnerulersutut inissisimagatta. Ilinniarsimasortagut nunarsuarmi siammarnerulersimapput nunarsuarmioqataallutillu. Nunarsuarmi nappaalanermut misikkarinerulersimavugut nunarsuullu ilaanni inuiaqatigiit sorsunnerat inuunitsinni sunniuteqartarnerat qaninnerulersimasutut ippoq. Taamaammat Inuit Ataqatigiit qinikkat suliassasi unamminartorpassuit siunissassinni utaqqivaasi. suleqatigiinnissamillu piumasaqarput. Eqqaamagisiullu siuttuuneq tulluusimaarutigissallugu naammanngimmat suliassartarpassuaqarmat naammassisariaqakkanik. Kommune Qeqertalik aaqqissuussaanermigut immikkuullarissuummat suleriutillu nutaaliortuarluni ingammik inunnik isumassuineq eqqarsaatigalugu suliniutit nutaat soqutiginartorpassuit ingerlanneqarput. Suliniut Angutivik, Inoqatikka, Qaammaavik allarpassuillu soqutiginartunik sunniutigineqarput. Annertunerusumik paasisaqarusukkussi ammavugut maaniipput kommunalbestyrelsimi qinikkat tamangajammik attavigineqarsinnaasut periarfissarlu atorluarisiuk. Naggataatigut ukiut 45-ni siulittaasuusarsimasunik tamaasa qutsavigerusuppakka, Inuit Ataqatigiillu siulittaasorisimasaat ilanngullugit qutsavigerusuppakka sulilluarsimaqimmata kinguaassatik kinguaariinnik kinnissaat ataqqisarmatigit aammalu tapersersortuarlugit immersortuarlugillu. Tamassi uummapisumik Aasianni tikilluaqquassi, ataatsimeersuarluarisilu. Qujanaq. Borgmester Ane Hansenimut qujanaq. Taava tullinnguuppoq ammaanersiornermi kulturikkut saqqummiussaq. Maani Aasianniippugut aamma kulturikkut saqqummiussassanik ulikkaartumi, taamaammat ataatsimeersuarnermi kulturikkut saqqummiussissooq Ole Christiansen. Ole Christiansen nipilersortartuuvoq taalliortoq nalunnginneqarnerpaasoq aamma nalunnginneqarluartoq nunatsinni aammalu Kalaallit Nunaata avataani. Nuannarinnitserpassuaqarpoq erinnanik immikkuullarissunik taallanillu oqaluttuallaqqissuulluni erinniullaqqissuullunilu. Tikilluaqqusiuk, Ole Christiansen. Qujanarsuaq. Ja, qujanarsuaq. Uuli, qujanarujorujussuaq. Maanngarlutik appisimaarfigiartoratsigut. Taava ingerlaqqissuugut. Massakkut Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede oqalugiassooq, oqalugiaatissaraa Nunatta Naalakkersuinikkut Killiffia aamma Inuit Ataqatigiit suliassaat. Siulittaasoq takanna. Asasakka ataqqinartut Inuit Ataqatigiiqqatit. Siulittaasorisimasagut maanilu najuuttoq siulittaasoreqqaarsimasarput Aqqaluk Lynge. Qaaqqusat, najuuttusi, malinnaasusilu tamassi. Tikilluaqqigitsi aasarisseruttornerani Inuit Ataqatigiit Kattuffiata ileqquusumik ataatsimeersuarneranut Maani Aasianni kattuffittut pilersinneqarfitsinni. Aasianni Inuit Ataqatigiit aallarniini qujaffigiumavakka tamaani ataatsimeersuarsinnaanerput ukiut 45 kattuffittut pilersinneqareersimanit kingorna ingerlakkumallugu nalunaarnikuummata maanilu nukimmik tamatsinnut pilersitsisussamik ataatsimoornissatsinnik toqqammavileeqataammata. AIR-miut, ikiuuttut, aammalu uagut allaffitsinni sulisut maani piviusunngortitsinissaq ilungersuutigisimavaat ersaataateqqaalaartigit. Aallartippallaartinnanga Inuit Ataqatigiit pilersinneqarneraniit suleqataasimasorpassuit akunnitsinniikkunnaarsimasut eqqaallugit nikuilluta minutsi ataaseq nipaallisimanissarput kissaatigaara eqqaallugit maani aamma eqqaamallugit najuuttutullu misigalugit inissisimagatta. Qujanaq. Nunatta naalakkersuinik killiffia Inuit Ataqatigiillu suliassaat. Taakku imminut ataqatigiipput. Ukiut pilersinneqaqqaarnitsinninngaanniit maannamut malugalugu sulinikkut killiffigisimasarput tassaavoq nunatsinni politikkimi ingerlatsinermi avaqqunneqarsinnaanata inissisimagatta. Aammalu maanna partiit annersaat inissisimalluta nuna tamakkerlugu kommunini tallimaasuni pingasuni borgmesteriutitaqaratta, Folketingimi ilaasortaatitaqaratta, nunaqarfinnilu aqutsisuni aamma ilaasortarpassuaqalernikuulluta. Avaqqunneqarsinnaanngilagut, taamaammat nunatsinni suliassat aamma Inuit Ataqatigiit suliassaraat, Inuit Ataqatigiit suliassaat aamma nunatsinni suliassaapput naammassisariaqartut. Ikinngutit ukiut pingasut qaangiussimalerput kingullermik ileqquusumik ataatsimeersuarnitsinniit. Taamanikkut Inatsisartunut, kommuninut, nunaqarfinnilu aqutsisunut qinerseqqammersimalluta ataatsimeersuarpugut. Qinersinerit taakku tamaasa angusarissaarfigisimallugit, kommunini pingasuni borgmesteriutitaqalersimalluta, nunaqarfinni aqutsisuni ilaasortaatitavut amerleriarlutik, nuna tamakkerlugu naalakkersuinik siuttunngorluta, kiisalu siornaak Folketingimi qinersinermi aamma qinigaatitaqaqqilluta. Piffissaq pisoqarfiusimaqaaq angusaqarfiulluni, sulili aamma suliassanik naammassisassatsinnik peqarluni. Taamanikkut ataatsimeersuaratta eqqaamassajunnarsivarsi nualluussuup coronap kingunerisaanik killilersuutit aammalu inuit katerissinnaanerat killilimmik inissisimasoq. Inuiaqatigiittut nunatsinniinnaanngitsoq nunarsuarlu tamakkerlugu annertuumik sunniuteqartumik. Coronap kingorna nunani tamalaani aningaasarsiornikkut niuernikkullu assakaasorsuit aallasaqqilerneranni nioqqutissanut akit qaffakkiartupiluulersimapput aamma nunatsinni. Akillu qaffakkiartornerat aamma sunnerneqaqqippoq, akuersaarneqarsinnaanngitsumik sorsunnerit russit Ukrainemut saassussinerisa kingorna kiisalu Israelip Hamasillu Palæstinami sorsuunerisa kingunerisaanik. Manna iluatsillugu naqissuseqqillara, sorsunnerit sakkuarinerillu akuersaanngisaannassagatsigit, partiiuvugummi eqqissinermut angertut, tamanna partiitut attattuartariaqarparput, aamma inuiaat kalaallit attattuartariaqarpaat. Issittoq naggueqatigiit inuit ukiuni tuusintilinni ajortuarsimasarput sakkulersorfiussanngilaq. Ineriartortissavarput uagut naleqartitagut tunngavigalugit. Nunarsuarmi pisut aallarniutigaakka nunarsuarmioqataagatta. Ukiunilu kingullerni nunatsinnut annertuumik sunniuteqarsimammata. Qinikkat tamarluinnarmik inuiaqatigiillumi inuunerannuttaaq kalluaasumik. Naak nunarsuarmi pissutsit allallu annertuumik uagutsinnut unammilligassaqartitsillutillu sunniuteqarsimagaluartut suliavut naammassisavullu amerlapput. Tamanna eqqaamasariaqarparput. Allannguissalluta qineqqusaarsimavugut, allannguivugut, sulili aamma suliassaqarluta torrallaanerusariaqarlutalu suliassat ilaanni. Taamaattoq angusatta ilaat eqqaalaarlakka. Sanaartornerit illuliortiternerilli nunatta avannaarpiaaniit kujaterpiaanut, kangianiit kitaanut malunnaatilimmik aallartipput. Sumiiffiit ilaat allaat ukiut 30 tungaanut soorlu Qasigiannguani pisortat sanaartorfigisimanngisaat sanaartorfigineqalerput, Kommune Qeqertalimmi siuttuunerput kiisalu nuna tamakkerlugu naalakkersuinik sulinitsigut timitaliiffigisatsinnik. Sanaartornerit annertuut aallartereerput, Qasigiannguani Aasiannilu erngup nukissiorfissaq, Nuummi Tasiilamilu erngup nukissiorfiisa allilernissaat pisussanngorput. Taakku katillugit milliardilikkaanik arlalinnik akeqartussaallutik. Mittarfiit sanaartorneqaleruttorput, aalajangiiffigineqareersimasullu ilaat Qaqortup mittarfissaa aningaasaliiffigaarputtaaq maannalu sanaartorneqaleruttorluni. Illoqarfinni ilinniarfeqarfiulluartuni soorlu Aasianni ilinniartup inissaanik annertuumik sanaartortoqarpoq ilinniartitaaneq ilinniarnerlu siunissaammata. Sanaartornerup sineriammi annertunerata kiisalu inuussutissarsiornikkut ingerlarsortoqarnerata kingunerisaanik suliffissaaleqisut ukiuni kingullerni suli appariartuinnavipput. Allaat oqartoqartariaqalerluni kiisa immaqa appasinnerpaaffissaanut killilersugut, avataaniit sulisussanik tikisitsiortortariaqarneq annertuumik pisariaqalersimalluni. Naqissuserlara pisariaqarmat nunatsinni assaat pisinnaasut tamarmik sulinissaat. Imminummi napatinnikkut siuariartorneq nammaqatigiinnerlu tunngavissagissaarnerpaasussaammata. Tamannalu inunnik ataasiakkaaniit aallartimmat inuiaqatigiit siuariartornissaannut toqqammaviliinissaq. Ukiuni kingullerni aalisarneq ingerlalluarpoq. Uneqattaarani aamma ingerlalluarpoq. Takornariaqarnerulerpugut ukiunilu kingullerni pingaartumik marlunni tamanna takuneqarsinnaavoq. Inuiaqatigiillu aningaasarsiornitsinnut siuarsaaqataalluariartornera takussutissaqalerluni. Aningaasarsiorfissammi nutaat aalisarnerup saniatigut inerisassallugit pisariaqartippagut. Takornariaqarnerup aatsitassarsiornerullu aalisarnermut tapertaalluarnerunissaasa saniatigut nukissiutit ataavartut siunissaasut atorlugit aningaasarsiorfissat nutaat maanna aamma ammaallugit aallartippugut. Siunissamut takorluuineq Inuit Ataqatigiit ilisarnaatigisaratsigu, siunissamut kinguaasagut pillugit aqqutissiuussaratta. Taamaammat ilaatigut nuna tamakkerlugu ingerlatseqatigiiffimmik Nuna Greenimik taaguutilimmik pilersitsivugut, siuarsaanissaq ilaatigut erngup nukissiorfiliorneri aammalu erngup nukissiorfiisa aallaavigalugit nukissiutinik ataavartunik nunat tamalaat akornanni niuerutissatsinnik ikummatissanik nutaanik aamma pilersitsiumagatta. Qineqqusaarnermi ataatsimeersuarnitsinnilu kingullermi siunniussatta ilaat tassalu suliassaqarfinni annertuuni siammasissumik isumaqatigiissuteqartarneri aamma aallartippagut. Soorlu aningaasanut inatsisiliornerit siammasissumik isumaqatigiissuteqarnikkut tamarmik naammassineqartalerput. Peqqinnissaqarfik annertuumik unammillagassaqarfigisarput ilorraap tungaanut saatinniarlugu siammasissumik partiit Inatsisartuniit tallimat iluanni sisamat peqatigalugit isumaqatigiissiortoqarpoq malunnaatilimmillu aningaasaleeqqittoqarluni. Inuiaqatigiit ingerlatseqatigiiffiutai pillugit piginnittuunermik politikkiliortoqarpoq Inatsisartuni partiit sisamat siammasissumik toqqammaveqartumik isumaqatigiissuteqarneratigut. Utoqqalinersiat ukiorpassuarni oqallisaajuartut pitsanngorsaaviginera aallartippoq. Tunngaviusumik utoqqalinersiat qaffannerisigut kiisalu pilersueqatigiittussaatitaanerup peerneratigut siammasissumik partiit tapersersugaanik. Sulili utoqqarnut tunngasunik suliassaqarpugut piffissami aggersumi nangillugit suliarisariaqakkatsinnik. Ukiorpassuarni aalisarnermut aaqqissuusseqqittoqartariaqarnera oqallisaasimaqisoq alloriarfigaarput nutaamik aalisarnermut inatsisiliornikkut. Takornariaqarneq siuariartuinnartoq inatsiseqanngitsorlu nunatsinni inatsisiliussallugu suliarileruttorparput ukiarulu tamanna Inatsisartunut qaqinneqassalluni. Tassani nunaqavissut ineriartornermi piginnittuunissaat qulakkeerniakkatta annersaraat. Ineriartorumagugummi ineriartussaagulli aamma inooqataaffigisinnaasatsinnik uagullu kalaallit inuiattut sutigut tamatigut annerpaamik iluaqutigisinnaasatsinnik. Ineqarneq pisortallu inissiaataasa nutarteriffigineqarnissaat pisariaqaqisoq nutaamik aaqqissuunneqarnissaa pillugu illiniliivugut inatsisiliornikkut ukiuni aggersuni suliarineqartussanngortunik. Inuiaqatigiinni naligiinnginneq annertusiartuinnartoq akiugassaraarput, akiortuagassaraarput, partiitut ilisarnaatigaarput. Taamaammallu akileraartarnikkut nutaamik aaqqissuusseqqinnissaq ukiaru timitaliiffigissavarput. Taamaalilluni januaarip aallaqqaataani 2025-mi sulisartut isertitakinnerusut akunnattumillu isertitallit kaasarfimmioqarnerulernissaat pisussanngorpoq. Sulinermikkut sulisartut ilaannut katillugit ukiumut 12.000 kroner tikillugu kaasarfimmioqarnerulersutaasussami. Alloriarneq pitsaasuusoraara tamanna. Uranisiortoqannginnissaa nunatsinni anguniartuarsimavarput. Uranisiortoqarnissaanut akerliunerput timitalimmik suliaraarput. Uranisiortoqannginnissaalu naqissuserlugu. Maanna nunatta avataaniit uranisiorumasunik tatiniarneqaraluarpugut, taakkua tunniutiinnarfiginngisaannassavagut uagununa nunarput avataaniit tatineqarluta aqunneqassanngilagut. Ingerlaatit nutarterneqartariaqartut allannguiffigaagut pisariaqarmat. Ilaat timitalersimanngisagut suli piffissami aggersumi suliarissavagut. Suliattali ilaatigut naammassereersut ilagaat assigiinngisitsinnginnissaq pillugu inatsisilioratta. Maani nunami tamatta naligiikkatta pisariaqarmat tamatta pisariaqartinneqarnerput taanna naqissusissallugu. Ilinniartitaaneq pitsanngorsarniarlugu siunissamullu qulakkeerniarlugu partiit tamarmik ataatsimoorfigisassaatut peqataaffissaat piareersarlugu oqaloqatigiinnerit ilinniartitaanermut naalakkersuisuutitatta aallarteqqammersimalerpai. Ilinniartitaaneq pillugu siunnersuisoqatigiit pilersillugit suliaqartoqalerpoq. Meeqqat atuarfiat ilinniarfiillu tamarmik amerlanerpaanik ilinniarsimasunngorsaanissamut qimoqataalersinneqarnissaat siunertaalluni. Meeqqat inuusuttullu amerlanerit ingerlalluartut, siusissukkut iliuuseqarnerit annertunerusut, meeqqanik arsaarinninnerit ikinnerusut, aningaasaliissutillu eqqornerusumik atorneqartut timitalersuiffigineqarnissaat suliarineqarnissaallu tullinnguullutik ingerlanneqaleruttorput. Aamma pisariaqarmata. Aamma pisarialimmik kulturikkut tunngasunik kulturilerisortattalu inuussutissarsiutitut suliamik ingerlassinnaanissaannut sulinerit aallartileruttorput. Aningaasarsiorfissat nutaat pisariaqartikkatsigit anersaarput aamma toqqammavigalugu kulturerpullu toqqammavigalugu siuariartornissaq avaqqussinnaannginnatsigu. Siunissaq periarfissiisoq ornipparput. Periarfissat siuariarfissallu ornitsillugit unammilligassaqartassaagut, aamma ilaanni nuannarineqanngitsunik. Kinguaassagullu pillugit aalajangiinerit maanna ilaatigut suliarisimasagut aqqusaaqqittussaavagut avaqqussinnaanngilarput. Oqaluttuarisaanitsinnittaaq pisimasut akuersaarneqarsinnaanngitsut ukiuni kingullerni saqqummiortortut suliassaraagut aammalu ingerlariaqqinnissatsinnut qiviartariaqarpagut. Assersuutigalugu niviarsiararpassuit tuusintilikkaat 60-ikkunni 70-ikkunnilu danskinik akuersaarneqarsinnaanngilluinnartumik spiralersorneqarsimanerat assersuutit amiilaarnartut ilagaat. Pisarsimasoq saniatiguttaaq avaqqunneqarsinnaanngilaq ullumikkut killiffipput qiviassallugu. Danskit nunattalu akornanni suleqatigiinnerup sinaakkutai assilianngussagaanni oqartoqartariaqalerpoq: Kamigut mikigilersimavagut. Namminersorneq pillugu inatsit piffissami suliarineqarnermini sukumiisumik suliarilluagaavoq torrallataalluni. Ullumikkulli taamanikkut nunarsuarmi pissutsit naatsorsuutigisimasinnaanngilluinnakkagut pipput. Ineriartoqqinnissatsinnut alloriaqqinnissatsinnullu aporfiulersimallutik imaluunniit unammilligassanik pilersitsisimallutik. Pingaartumik nunanut allanut politikki suleqateqarnerlu aporfeqarfigaagut. Assersuutiginavillugu suliassaqarfinniluunniit nunatta nammineq ingerlataani danskit kunngeqarfiata ataani inissisimajuartariaqarpugut. Tamanna ingerlariaqqiffigisariaqalerparput. Assersuutigilara soorlu aalisarnermi nunat tamalaat suleqatigiiffiini taakkunanilu danskit savalimmiormiullu kunngeqarfeqatigisagut ataatsimut isumaqatiginniartariaqartarpugut. Naak tamatta akunnitsinni assigiinngitsumik isumaqaraluarluta unammillerteriikkaluarlutalu. Pissutigalugu danskit EU-p soqutigisai aallaavigalugit isumaqatiginninniarnermut takkuttarmata, savalimmiormiut nammineq aalisartortamillu soqutigisaat aallaavigalugit orniguttarmata, uagullu nammineq aamma soqutigisagut toqqammavigalugit takkuttaratta, imartallu taakkua avitseqatigiiffigigatsigit, aalisagartassallu taakkua annertunerpaamik nunatta ataasiakkaatut pissarsiffiginissaat soqutigisarigatsigu. Alloriaqqinnissaq taamaammat avaqqukkuminaappoq. Sulinikkut aqqutit nutaat ujartortariaqalerpagut. Sulinikkulli aatsaat tamanna anguneqarsinnaavoq oqaloqatigiinnikkullu torersumik. Danmarkilli kisimi periaatsini soorlu namminersorneq pillugu inatsimmullu tunngaviusumut isiginninnini allanngortittussaanngilaa. Uagulli aamma kikkuunerput, pingaartitagut suut iperassanerlutigit, pingaartitallu suut siunissami atussanerlutigit aalajangiussallugu uagut aamma suliassarilerparput. Uagutsinniippormi suliassaq. Innuttaasut uagut toqqaannartumik imaluunniit oqalliseqataasutut, ilinniartitsisutut, tusagassiortutut, inatsisiliortutut, timersortartutut, eqqumiitsuliortutulluunniit tamatta oqartussaaqataanerani peqataanerusariaqalerpugut alloriaqqinnissarput pillugu oqallisigissallugu. Ilaatigummi inatsit tunngaviusussamut siunnersuut alloriarnerup tulliup pisussap sumut ingerlanissatsinnik ersersitsisussap ilaatut piffissami aggersumi oqallisissaqarpugut avaqqussinnaanngisatsinnik. Inuit Ataqatigiit aamma suleqataaffigisimasatsinnik aallaqqaataaniilli. Namminersorneq pillugu inatsimmi inuiattut akuerisaareersimalerpugut. Alloriarnerillu tullissaat tassaavoq inatsimmik tunngaviusumik peqalernissarput. Pingaaruteqarmat inuiattut nunami maani kiffaanngissuseqarluta nunamillu piginnittuulluta alloriaqqinnissarput tamakkiisumik naqissusissallugu. Qanorpiarlu iliuuseqarluni piviusunngornissaa inuiattut ataatsimoorluta ilusilersortariaqarparput, avaqqussinnaanngilarput ujartussallugu ataatsimoorfigut. Nunatsinnut Issittup qiterpiaani inissisimasumut aarlerinaatit amerlaqaat, taakkulu siunissami annertusiartortussaanerat avaqqunneqarsinnaanngilaq, soorlu ippassaq Aqqaluup oqalugiarnermini aamma tamanna ersersikkaa. Pissaanilissuit Issittumi pissaanilerngussaapput, Nunatulli ataatsimoorluta naleqartitatsinnik, soorlu sakkulersortoqannginnissaanik, inuusaatitsinnillu pingaartitsinitsinnik ersersaanissarput pisariaqarluinnarpoq, ataatsimoornissarput aatsaat taamak pingaaruteqartigilerpoq. Naggueqatigiit inuit Issittumiittuarsimanerput ukiuni tuusintilikkaani avaqqunneqarsinnaannginnerpullu pissaanilissuit paasissavaat, uagummi pineqartilluta avaqqunneqassanngilagut. Nunatsinnulli aarlerinartorsiortitsinerit avataani eqqissiviilliortoqarneranit pilersuinikkut tunngasunit silallu pissusaata allanngoriartorneraniinnaq uatsinnut takkutinngillat. Uatsinninngaanneersoqarpormi aamma inuiaqatigiit ilutsinnit aarlerinaatinik assigiinngitsunik pilertunit. Avissaartuuneq, isumaqatigisaannarnik oqaloqateqartarnerit, ingasattajaartumik eqqarsarnerit, nukiillu ajortumik siunertallit innuttaasunik avissaartuutitsiniarnermi eqqissiviilliortitsinermilu atorneqartalerput. Nunaavugut ataaseq. Inuiaavugullu ataatsit assigiimmik siunertaqartut. Najugaqarfigut nunallu immikkoortua najugarput tamatta asavarput taamaattussaavugullu. Kisiannili tulligut tassalu nunaqqatigut, kujataaniittut, avannaaniittut, kangitsinniit kititsinniittullu aamma taama misiginissaat eqqaamasariaqarparput. Tamatta Kalaallit Nunarput sullipparput, tamattalu kikkut tamarmik atugarissaarnerulernissaanik kissaateqarpugut. Inuiaqatigiit kalaallit ataasiuvugut, suleqatigiittussaavugut, ataqatigiilluta nunarput siuarsagassaraarput, avissaartuunerit qimallugit nukigut kattunniartigit, nunarput kinguaassagullu pillugit. Uummat nukiuvoq inissalerujussuaq, inissaqartitsisorujussuarlu. Inuit eqimattalluunniit aalajangersimasut kisiisa inissaqartinngilai. Tamaasa inissaqartippai. Tamannalu nunarsuup sinnerata navianarnerulersimanerani eqqaamassallugu immikkut pingaaruteqarpoq. Uummatittami tamatta inissaqartippaatigut ataatsimoorniarta sapinngitsorsuuvugut. Allannguinissaq neriorsuutigivarput allannguisimavugullu. Allannguinerilli aamma aalassatsitsisarput. Periarfissarpassuaqarpugut pitsaasunillu alloriarfeqareerluta ingerlarsortoqarlunilu. Aammali nassuerutigisavarput aammalu toqqortunngisaannassavarput nunatsinni ajornartorsiuteqaratta unammilligassaqarlutalu aaqqittariaqakkatsinnik. Suliavut ingerlallualereerput qinersinerullu kingorna aarlerineq pissutigalugu attunngitsuugaqanngilagut. Uranimut, mittarfinnut, inuussutissarsiortunut tapiissutinut, aalisarnermut inatsimmut, peqqinnissamut tunngasunut, nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinni tunngasunut, ilinniartitaanermut siunnersuisoqatigiinni ilinniartitaanermullu, akileraartarnermut tunngasumi ajornartorsiutigut akueraagut iliuuseqarfiginerallu aallartipparput. Allannguineq akerliliinermik ingiaqateqarsinnaasarpoq aamma. Ingammik eqimattanik sinaakkutit allanngorneranni pissaanermik sunniuteqarnermilluunniit annaasaqartussanit. Nuna tummisarput sajupillappat aalajangiusimannilluta anguniakkatsinnik aalajangiusimannissinnaanissarput pingaaruteqarpoq. Partiitut angisuutut taanna pigisariaqarparput. Allannguisussatut qinigaavugut, aalajangiisussatut qinigaavugut, saliineq inuiaqatigiinni aaqqissuussaanitsinnut tunngasunik aallartipparput, aaqqissuussaanerillu pisoqalisut akiuleruttorpagut allannguilluta. Sulineq tamanna piffissami sivikitsumi naammassineqarsinnaanngilaq. Suliassalli naammassinngillat minnerpaamillu ukiuni sisamani tullernut piareersimavugut. Suli suliassaqarpugut, nunarput asasarput kingulissatsinnut uagut atukkatsinnik suli pitsaanerusoq ingerlateqqikkumagatsigu. Ullumikkullu inuunerput atukkagullu pitsaanerulersikkumagatsigit. Allat iliuuseqarnissaat utaqqiinanngilarput, iliuuseqarpugut akisussaaffimmillu tigummineq ersiginngilarput, qanorluunniit akerliutigisoqaraluarpat aamma. Ataatsimoorfigut eqqaamatigit nukimmik pilersitsisartuummata. Taamaammat ataatsimuussaagut, ataatsimoorluta nukittuneruvugut, ataasiakkaarluta tamatta suliassaqarpugut maani isersimasugut, kisiannili aamma nunatsinni najugaqartugut. Siunissarput pillugumi sulisariaqaratta. Siunissaq periarfissarpassualik pillugu ingerlariaqqittariaqaratta. Sulinikkullu aatsaat tamanna angusinnaagatsigu. Nukik akunnitsinni pigisarput, avissaartuunermut atornagu ataatsimoornermut atorniartigu, ataatsimoorneq ujartortuarniartigu, isumaqatiginngisagut naalaartarniartigit, isumaqatigiiffissanik ujartuisarniarta, inuiaqatigiit kalaallit pillugit. Avissaartuunerit nunat tamalaat akornanni nunarsuarmilu massakkut pisut, taakkua uniffigissanngilagut, upperisariaqarparput uagut aamma taakkununnga sunniuteqarsinnaagatta, eqqissinermut tunngaveqartumik nunarsuarmi ineriartortoqarsinnaammat, nunarsuup tamarmiusup Issittumi uagut nunatsinni inuusaaserput isumassarsiorfigisinnaasariaqarmassuk, inuiaqataagatta taakkununnga nunarsuarmioqataagatta, uagullu aamma ilutsinni suliassagut suliarerusullugit qanorlu aaqqissinnaanerlugit aamma toqqammavigissaarnerput takutissinnaagatsigu. Inuiaqatigiit kalaallit tulluusimaartariaqarpugut ullumikkut maanga killiffeqaratta naak unammilligassaqaraluarluta. Ataatsimoorsinnaassuseqarnerput nunami maani ukiuni tuusintilikkaani inuusinnaanitsinni toqqammaviliivoq. Ukiuni tuusintilikkaani tullerni kinguaasagut pillugit toqqammaviliinissarput aamma taamatut pisussaaffigaarput. Politikerip nunamilu inuusup suliassaa pingaarneq uanga unaasorisarpara. Kingulissagut pillugit aqqutissiuusinissaq. Akisussaaffeqarneq. Taakkua aamma maani tummisussaammata. Soorlu siulitta uagut taamatut aqqutissiuusimagaatigut. Ataatsimeersuarnissatsinnut ullunut ukununnga qilanaarpunga. Isummat tusaanissaat qilanaaraakka. Ataatsimoorniarta, suliassaqarpugut, ukiuni tullerni piareersimavugut, nukiit taakkua takutinniartigit inuiaqatigiinnut tamanut nunarsuarmioqatitsinnullu. Qujanaq. Ja, siulittaasumut, siulittaasutsinnut qujanaq oqalugiaatigisarnut. Taava unikkallannginnermik ingerlaqqissuugut, ilisaritinneq ingerlatissagatsigu. Avataaniit malinnaasunut oqaasigeqqissuara. YouTubemi malinnaagussi, danskisut malinnaassagussi. Til jer, der følger med via YouTube på dansk, skal I følge med på IA Generalforsamling Dansk. Kalaallisut IA ataatsimeersuarneq 2024 malinnaaffigissavarsi YouTubemiittusi. Taava ingerlaqqissuugut, ilisaritinneq pissooq ullumikkut maani najuuttut ilisaritissapput, tassa atertik aamma suminngaanneerfitsik taasarlugu mikrofoni ingerlanneqassammat. Aamma aallartitaanersi suminngaanniit aallartitaanersi eqqaasarsinnaagussiuk taava ataatsimeersuarngaartunut aamma iluaqutaassaaq. Aallartissuugut siulittaasuminngaanniit takanna. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat. Naja Nylund. Narsarsuarminngaanneerpunga, kisianni massakkut Nuummi najugaqarpunga. Siulersuisuunerni ilaasortaq. Aqqalukkuluk Fontain, Inuusuttut Ataqatigiit siulittaasuat. Rosa Christiansen, Qaanaaq, Inuusuttut Ataqatigiinni ilaasortaq. Juliane Enoksen, Sisimiuninngaanniit siulersuisunut ilaavunga. Ludvig Larsen, Nuumminngaanniit, Nuummi Inuit Ataqatigiinni siulittaasuuvunga. Poul Bornhus, Maniitsuminngaanniit. Tobias Bianco, Tasiilami Inuit Ataqatigiit. Anita Berthelsen, Sarfannguaninngaanniit. Uju Petersen, Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Naja Pedersen Lyberth, Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq, NIA-minngaanniillu aamma siulersuisuninngaanniit. Jørgen Peter Labansen, Sisimiut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Hans Jeremiassen, Niaqornaarsumminngaanniit. Gert Nielsen, Nakumnaaminngaanniit, nunaqarfimmi aqutsisuninngaanniit. Ole Johansen, Ikamiunik, nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortaq. Aaju Claus Lundblad, Qasigiannguanik kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Aaja Chemnitz, Folketingimi ilaasortaq, NIA. Jeg hedder Jette Gottlieb, og jeg er gæst fra søsterpartiet Enhedslisten, De Rød-Grønne i Danmark, og sidder i Folketinget. Anda Berthelsen, Sarfannguani Itillimi nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat. Peter Lystrøm, Uummannamit. Adam Christensen, Inatsisartuni ilaasortaq. Tage Larsen, Inuit Ataqatigiit, Qasigiannguit. Evert Nielsen Aronsen, Kullorsuaq, kisianni massakkut Ilulissaniippunga, Inatsisartuni Ilisinnissut ilaasortaallunga. Kristian Jeremiassen, Inatsisartuni ilaasortaq, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Peter Olsen, Sisimiormiugaluarpunga kisianni Aasianni Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortaavunga, kommunalbestyrelsimi ilaasortaallunga. Mimi Karlsen, Inatsisartut siulittaasuat, Maniitsormiugaluarpunga kisianni massakkut Nuummi najugaqarpunga. Mikissuk Thomassen, Qaanaaminngaanniit Inatsisartuni ilaasortaq. Pipaluk Lynge, Inatsisartuni ilaasortaq, Nuumminngaanniit. Jens Ole Nathanielsen, Ilulissarmioq, Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Niels Davidsen, Ilulissaniit, Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Gert Møller, Qaqortuminngaanniit, aallartitanut ilaavunga, aatsaat peqataaqqaarpunga. Pipaluk Jakobsen Larsen, Nanortalimmiuunga, massakkut Qaqortumi najugaqarpunga, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Thomas Egede, Igalikumi nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortaq. Arnaq Isbosethsen, Narsamiit. Egede Motzfeldt, Qeqertarsuatsiaat, nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortaq. Erika Madsen, Ittoqqortoormiit. Susanne Immanuelsen, Qeqertaq, attaveqaatitut peqataavunga. Knud Petersen, Aappilattaminngaanniit peqataavunga. Regina N. Bidstrup, Tasiusaminngaanneerpunga. Nunaqarfinni aqutsisuni siulittaasuuvunga, Tasiusaq nutaarmiinillu. Lis Møller, Ilulissani Inuit Ataqatigiit siulittaasuat. Niels Christensen, Aasiaat, AIA, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. Annguaq Hansen, Aasianni Inuit Ataqatigiit siulittaasuat tullia. Agathe Rafaelsen, Aasiaat. Marianne S. Larsen, Aasiaat, kommunalbestyrelsimilu ilaasortaq. Nivi Heilmann Efraimsen, Sisimiormioq, Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq, siulersuisuunernilu aamma ilaasortaq. Bengt Christiansen, Kattuffimmi aningaaserisuuvunga, Avannaata Kommuniani ilaasortaavunga Ilulissaninngaanneerlunga. Qujanaq. Ane Hansen, Aasianni Inuit Ataqatigiit siulersuisuni aningaaserisuuvunga taava kattuffimmi aamma allattaallunga. Borgmesteriuvunga maani Kommune Qeqertalik. Aqqaluk Lynge, Aasianni Inuit Ataqatigiinni ataqqinamik ilaasortaq. Agathe Fontain, Sisimiuninngaanniit. Aqqaluaq B. Egede, Aasianni Sømandshjemmiminngaanniit. Yes. Pattaappagut. Taava ukua ataatsimeersuariartunik sulisuusugut, tassaavunga Jane P. Lantz, partiimut allattaaneruvunga. Taava suleqatigaakka, nappaalaaqqissapput suleqatikka Larsson V. Emanuelsen, aajuna, suleqatigaarput. Anguteeraq Lyberth Christensen, aajuna. Mads Pedersen, aamma. Taava suleqatissagut aamma ulluni tulliuttuni suleqatigiumaakkagut, Aminnguaq Dahl Petrussen, aajuna. Imaqarniliortussatut innersuunneqartussaavoq Erna Lynge. Aajuna. Oqalutsi Tita Ravn, aamma taanna. Taakku ullut tulliuttuni takusussaavugut. Taava unikkallannginnitsinni ullup sinnera ingerlattussaavarput 10-nut. Nunaqarfiit siuarsarnissaat pillugit isumasioqatigiittussaavugut oqalugiartumik aallarniisoqarluni. Taanna ulloqeqqata tungaanut ingerlassooq. Tassani nunaqarfinni aqutsisunik ilaasortaqarpugut, taamaammat aamma tassani oqallinnermi aamma peqataajumaartut naatsorsuutigalugu oqallittoqarumaarpoq. Ulloqeqqasioreerutta ataatsimi aallarteqqikkutta Inuit Ataqatigiinni naleqartitaat pillugit aamma saqqummiisoqassooq, Pipaluk Lynge saqqummiisussaavoq aallarniilluni, aamma tassunga oqallittoqassooq, ilaasortat aallartitat immikkoortortaqarfiillu oqaaseqarsinnaajumaasallutik. Taanna 2 timer ingerlareerpat innuttaasunut kaffillissuugut pingasuninngaanniit. Taanna pereerpat nipilersortuarluta pisussaagatta taava ullup sinnera uali ammagallassooq, taava unnugu nipipaarimi ataatsimuulaartussaavugut nipilersortoqarluta. Massakkut unikkallarneq pissooq, 10 tungaanut, 10-nut ingereersimanissarsi naatsorsuutigalugu. Unikkallarpugut. Ja. Qulinngorpoq. Pilersaarut malillugu ingerlaqqittussaavugut. Ingerlaqqinnginnitsinni aqutsineq tunniutissavara, tassa isumasioqatigiinnermi aqutsisussaqarpugut. Taannaavorlu Aminnguaq Dahl Petrussen, takanna isumasioqatigiinnermi aqutsisussarput. Tikilluaqqusiuk Aminnguaq Dahl Petrussen. Immaqa naammanngilaq. Qujanaq. Isumasioqatigiinneq maannakkut aallartissavarput. Isumasioqatigiinnerup immikkoortuata siulliat. Tassa quliinniit ulloqeqqata tungaanut ingerlassooq taanna. Tassani aallarniilluni oqalugiartoqassooq, taava kingorna isummat assigiinngitsut soorunami tusarnissaat naatsorsuutigissavarput. Immaqa aallartippallaannginnitsinni qanoq periuseqassanerluta oqaluttuarilaarsinnaavara, tassa saqqummiisoqartassooq, saqqummiisoqassooq, taavalu kingorna saqqummiussaa taanna tunngavigalugu isummat assigiinngitsut tusallattaarnissaat naatsorsuutigissavarput. Imannak takorloorpara ingerlatissallugu aallartitaqarfinniit imaluunniit ataqatigeeqarfinniit aallartitat siulliullugit isummersornermi aallarniisilaariarlugit, soorunami tamassi aamma peqataassuusi. Maani nikorfaannaavissanngilagut, maani ujameriallutalu pisassaagut, arpaqattaassuugut mikrofoni atorlugu. Naggataatigut tassa isumasioqatigiinnerup uuma siulliup naajartornerani arlaatigut inerniliussamik aamma isumaqatigiissuteqarniarsarissuugut. Taanna qanoq ittuujumaassanerpoq suleriaqqinnissamut imaluunniit alloriaqqinnissamut arlaatigut innersuussutaasinnaavoq allatulluunniit aamma iluseqarsinnaalluni, qularutiginngilara ingerlaarnitsinni taanna inissikkiartuaarumaartoq. Isumasioqatigiinnissamut, una nangiarnarnermi, una tamaat tigullugu, naa. Siullermik uani nunaqarfiit sammineqassapput, tassanilu Tasiusami IA-p siulittaasua kiisalu Tasiusami nutaarmiunilu nunaqarfinni aqutsisoq Regine N. Bidstrup saqqummiussissooq, takanna. Ai, aammalu uani Ja. Aap. Yes. Hallo, good. Siullermik nunaqarfimmeeqatippassukka tulluusimaarutigisaqaakka, nunaqarfimmeeppassuit ilinniariarlutik aallaraangamik amerlasoorpassuit uteqqinnut ajorput. Taakkuuppulli illoqarfinni, illoqarfissuarni piffissamik ataqqinnillutik, suliffimminnut tunniussimallutik, arlalissuarnilli qaffasissumik ilinniarsimallutik atuffeqartut. Akisussaaffimmik tigusinikut ullut tamaasa suliartortartut. Mannali iluatsillugu ingerlalluarnerannut qujaffigaakka. Nunaqarfinni siunissami takorluukkat, takorluueqisaagama uani takorluukkassaaqqaalaatsiga. Naluneqanngilluinnarpoq nunaqarfippassuarni ilaatigut iserliinerasuni ajoraluartumik ajornartorsiuteqarpugut annertuumik. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit, imminut toquttarnerit, Ineqarniarnikkut ajornartorsiuteqarneq. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut initsiinerit. Aanngajaarniutinik atuineq, ilaatigut ajornartorsiutaalluni. Uanga nunaqarfimmiuullunga takorloortuaannarpara, aamma kissaatigisuaannarpara kikkut tamarmik inersimasunngoraangamik ineqartinneqarnissaminnik pisinnaatitaaffeqartariaqaraluartut. Taamaalilluni nammineq akisussaaffigisamik angerlarsimaffeqarluni toqqissisimasumik inuuneqarsinnaalluni. Meeqqat toqqissisimasut, nuannaartut, pisinnaatitaaffimminnik isumagineqartut, atuartitaanermikkut tapersersorneqartut. Angajoqqaat toqqissisimasut, aningaasarsiorluartut, akiligassanut angummattut, allaat ileqqaagaqarlutik siunissamullu pitsaasumik takorluuisut. Ilinniagallit ilinniarsimanngikkaluarlutik suliffimmik akisussaaffimmik tigummisut inuunerissaartut. Tassa takorluukkakka ukua ilanngunnikuuakka siunissami illit pilersinneqartussat illorput 2100 taavalu aamma illorput 2024. Soqutigaagut taamaattorpassuit nunaqarfinni. Peqqinnartumik inuuneqarneq. Takorloortuaannarpara peqqinnartumik inuuneqarnissarput tamatta pisinnaatitaaffigigipput. Napparsimagutta toqqissisimalluta isumagineqassalluta. Toqqisseqqinnaarluta inuulluta. Timimik aalatitsinikkut nappaatit assigiinngitsut igalassimasinnaallugit. Timersortarfeeraqarluni. Sutigut tamatigut periarfissagissaarluni. Timersornikkut unammiuaarnerit, nipilersornikkut pikialaartitsinerit, kulturikkut aallussisunut periarfissagissaarneq, nunaqarfimmiunut pinaveersaartitsinikkut pitsaanerujussuarmik atugassaqartitsineq. Inuunerissaarneq, akisussaaqatigiinneq, kivitseqatigiinnerli. Utoqqartagut nunaqarfinni isumagineqarluartarnissaat utoqqarnut inissialiortitsinerit piullutik, utoqqaat toqqissisimasut nuannaartut. Aalisarneq piniarnerlu. Inuussutissarsiutit ingerlalluartut. Aalisakkat suulluunniit pisarineqartut tunineqartalertuuppata aningaasarsiornikkut iluaqutaasinnaapput. Tunisanik naleqarnerulersitsineq eqqartuinnarnagi piviusunngortillugu. Tunisassiorfinni inerisaaneq, sunik tamanik pitsaasunik sullissineq. Pisat tamarmik nunatsinni pisiniarfimmi pisiassaallutik. Nioqqutissat Kalaallit Nunaanneersut nioqqutissani akikinnerpaajullutik. Piniakkat suulluunniit killilersugaanngitsut. Sinnilinnik piniartoqartarnani inuit namminneq piniagassatik aqukkaat. Taamaalilluni inuuniarnikkut pitsaanerusumik inuuneqarlutik. Pisaminnik tuniniaasarnermikkut nunatsinni aningaasarsiornikkut pitsaanerusumik kaaviiaartitsilluni. Akiitsunut akissaqarnerulerluni inuuniarneq oqinnerisa atorlugu. Aqqusernit eqqaaveqarneq kuuffitsivilli. Takorloortuaannarpara nunaqarfinni aqqusinerussaarneruleraluaratta suna tamarmi piffissamisoq ingerlagaluarpoq. Atortorissaaratit akornuteqanngitsut. Eqqaaviup tungaanut ajornartorsiuteqarani eqqagassat ingerlanneqarsinnaallutik. Eqqaavitsivik ukiut tamaat ikuallassinnaalernikkut suut tamarmik maangaannaq teqqarinnaarlutik. Nunaqarfimmiut namminneq isumagalugit, isumartik malillugu suliaralugit. Atortorissaarutinik amigaateqarnatik. Naalakkersuisoqarfimmiit aningaasalersorneqarluta. Taamaalilluni kommunimi aningaasat pinaveersaartitsinik pitsaanerujussuarmik atorneqalerlutik. Eqqaavitsuarni ajornartorsiutaarilluni. Akeq pitsaanerpaaq atorlugu akissarsissutaalerluni. Taamaalilluni inuussutissarsiorsinnaasumik suliamillu naleqquttumik akilassanneqalerluni. Imatut taamaalilluni inuussutigineqarsinnaasumik suliamillu naleqquttumik akilassanneqalerluni. Nunaqarfimmi kuuffissuaqartiterluni anartarfiit kuutittakkat imeq kuuinnartoq inuuniarnikkut oqinnerusumik atugaqalerluni. Nunaqarfiit toqqarnerulerluni. Nunaqarfik toqqarnerulerluni. Maanngaanniit anartarfiit poorsuineq ileeraasereerluni. Peqqinnarnerusumik inuuneqalerluni. Imermik atuineq ajornannginnerulerluni. Nukiit peqqinnarnerusumik atulerlugit inuuniarneq oqinnerulerluni. Kisiannili illuatungaaqqinnaannik piviusut allaapput. Pissutsit piviusut maani tikilerpakka. Ullumikkut nunaqarfimmeerpassuit inuussutissaqarput. Allaat ilaatigut kinguaariit pingasut illoqatigiittarput. Meerannguit ilaatigut arlalinnik perorsarneqartarput. Tamannali pitsaaqutitaqarlunili ajoqutitaqarpoq. Ajoraluartumilli ilaatigut takussutissaqarpoq, qaniginerpaasat kinguaassiuutitigut atornerluisuusartut. Tamakkuali nipangiinnarluni suneqarneq ajorput. Taakkuusarmata ilaatigut angerlarsimaffimmi pilersuisuusut. Unnerluussinissamut qununeq, ammasumik eqqartueqatigiissinnaannginneq aporfiusarput. Ajoraluartumillu ilaatigut meerannguit toqqissisimanngiffiuseqartarput. Nioqqutissat akisoorujussuupput, taamaalilluni inuuniarneq akisoorujussuulluni. Ajoraluartumillu napparsimaleraangatta nukippassuit atorlugit peqqinnissaqarfimmut uteriittarpugut. Nalunaarsuineq, napparsimasut sumiginnagaasorpassuupput, iluamik ikiorumaneqaratik, ilungersoqqaarluta aatsaat ikiorneqarsinnaalluta. Tamanna toqqissisimanartuunngilluinnarpoq, aamma taamaattussaanngilaq. Tamatta naleqarpugut, naleqanngitsutut pineqartarpugut, allaat napparsimasut isumagineqajaartanngingajangamik katsorsarneqarsinnaanngitsumik napparsimalersarput. Utoqqartagut nunaqarfinni inissiaqartinneqanngitsuniittut illoqarfimmut utoqqaat illuannut inissinneqartarput. Utoqqaat angerlarsertarput. Nunaqarfitsik sungiusimasartik qimattarpaat, tujormisarput, toqqissisimananngitsumilli sullinneqartarlutik. Aalisartut ingerlalluarput, angallatit umiatsiallu ingerlalluarput. Umiatsiat pitsaanerulernikuupput, aalisakkat piniakkallu nerisagaqatigiipput. Piniakkat killilersukkat peqqutaallutik ullumikkut inuuniarneq oqimaatsumik ingerlanneqarpoq. Inuiaqatigiit ilaat inuuniapileerput. Suna tamarmi killilersingaavoq. Akiitsoppassuit amerliartuinnarput. Inuuniarneq akiseqaaq. Inuuniarneq pitsaanngitsumik ingerlammat ajortumik kinguneqartarpoq. Aasaanerani aalisartut pisaqartarnerat annikilliartulernikuuvoq, qilalugarsuit sumi tamaaniittaramik aalisartunut akornataallutik. Qilalukkat ullormut tonserpassuarnik qaleralinnik nerisaqartarput. Nerisagaqatigiinneq piugami. Nunaqarfippassuit eqqaaveqarnikkut annertuumik ajornartorsiuteqarput. Ikuallaaqqusaajunnaarnerit kingunerisaanik eqqagarpassuit sumi tamaaniilernikuupput. Eqqaavitsuit ulikkaavillutik ulikkaarput. Suna tamarmi tipiivoq. Peqqinnanngitsumik inuuneqarneq, isigisat taamaattussaannartut isigineqarneri. Anartarfiit poorsuit sumi tamaani ilaat aqqusinermi koorujoortut. Kræmerinik atortorissaaratinillu amigaateqarneq. Kørekorteqartussaatitaaneq killilersuivoq. Ataqatigiinngitsumik sullissineq naammaginanngitsoq. Qulliinerusuniit killilersugaaneq, susinnaanngitsutut misigineq, kanngusunneq, iliuusissaaleqineq. Nunaqarfinni nunaqartut kommunimi qullersaniit aqunneqarunnaarlutik nammineernerusariaqarput. Nammineerluta nunaqarfipput najorparput isigalugulu. Qanoq periarfissarsiussalluta ilisimavarput. Pilersaarutigut tamatigut nammineq aporfilersorneqarnata isumagisariaqarpagut kinguarsarneqarata. Taamaalilluni nunaqarfinni aqutsisut taagiinnarnani nammineq iliuuseqarsinnaanertik atorluassagaluarpaat. Aporfinngertarput suut tamarmik teknikkeqarfimmiit aqunneqaleraangamik. Atortorissaarutitigut ajornartorsiorneq nalinginnaasuuvoq. Tamannali kommunini ajornartorsiutaasarpoq. Annermik aamma Avannaata Kommuniani nunaqarfippassualimmi. Atortorissaarutilli akisuujullutik. Naggataatigut iserliinerusuni aningaasaliissutit aalajangersimasumik ukiut tamaasa nunaqarfimmut agguaanneqartariaqarput. Nunaqarfimmiut namminneq atornissaat isumagalugit. Taakkuupput uanga nunaqarfimmiuullunga takorluukkakka ulluinnarnili pisuusut saqqummiussinnaassakka. Uani pinngitsaannanga aamma minitaqarpunga kisianni oqallinnermi tamakkua eqqartorumaarput. Qujanaq. Regina, saqqummiussannik qujanaq. Saqqummiussatit ersarissorujussuupput aamma marloqiusamik avissimagakkit takorluukkat piviusullu saqqummiukkakkit assut ersaripput. Aamma qularinngilara ataatsimeersuaqataasunut taamaattut. Taamaammat taanna tunngavigerpiarlugu maanna oqaasissaqarusuttunut mikrofoni ammarpara. Immaqa eqqarsarujoornissinni oqaatigisinnaavara uannut aamma kiinnat nutaarpassuupput, taamaammat erniinnaq una tigoriarlugu Laaffilu maanngassuugut, atisi ungasianiit takusinnaannginnakkit aamma qanillilaarusullugit. Sammisaq ilaatigut oqimaassinnaagaluarpoq, kisianni oqitsumik nuannersumillu oqallinnissarput ingerlassinnaagipput takorloorpara. Mannalu sila. Ataqatigeeqarfinniit immaqalu nunaqarfinniit aallartitaasut immaqa uffa siulliullutik oqaaseqarusussinnaasoqaruttortut. Aap, tassa taamaalillusi. Gerti. Aap. Siullioriaruit. Takanna. Suminngaanneerfissi taalaartarussi? Uanga Akunnaaminngaanneerpunga, ikani Aasiaat Kangaittuinnguanik. Unaana Regina saqqummiussaarneq qujanaq, ukua uanga eqqarsaatikkut aammalu nunaqarfimmiuusugut tamatta immaqa misigisarparput nakorsiarniartuaartillugu angallanneq ilaatigut timmisartuaraq atorlugu aatsaat ukiukkut angalasoqartarpoq. Taamaalillunilu Akunnaaq eqqarsaatigalugu Aasiaat maanngaanniit aka Akunnaap tungaanut 23 kilometerinnannguugaluarpoq, kisianni tassa tamakkua nakorsiarniartunnguit ukiukkut allatut ajornartumik Akunnaamiit aallarunik Ikamiut, Qasigiannguit, Ilulissani unnueqqaarlutik aatsaallu aqagukkut sila ajunngippat Aasiannut apississinnaallutik. Ilaatigullu aamma namminersinnaanerat peqquteqartumik nappaateqarlutik tunngavigalugu angalaniarnikkut ilungersortartut aamma qularnanngitsumik tamatta takorloorsinnaavarput. Akunnaamiinnaajunnaanngilaq, aamma uku nunaqarfimmiorpassuit aqqusaartakkat aamma taamaassapput. Taamaattumik angallannikkut aaqqissuusseqqinneq eqqartorneqalerpat tamakkua eqqaamaneqaqqunarput assut assorujussuaq, taamaattumik uani utoqqaat allatut ajornartumik Regina eqqaatsiagaantuut imaattumut utoqqaat illuanut pisinnarnerartartut soorunami taakkuulluni ajorunartaqaaq, aamma nunaqarfimmi nalunngilarput sulisussaqarniarneq ilaatigut immaqa amigaatigineqartartoq. Taamaattumik aamma meeqqat ilaatigut aamma paarineqartartut eqqaavaat tamakkua nunaqarfinni takkutsinneqartarput paaritikkiartorlugit. Tamakkua aaqqissuulluarneranikkut ingerlanneqartuugaluarpata immaqa nunaqarfiit massakkut inukilliartorpugut, soorlu Akunnaaq eqqarsaatigalugu aamma immaqa allanik taamaappoq. Inuutissarsiorneq assigiinngitsutigut toqqammaviuvoq, taamaattumillu aamma ukiukkut sikkorluttariartorpugut, taava ukioq silaannaq kissakkiartornera taasarpaat aamma silaannaannaanngilaq aamma uagut nalitsinni ukiukkut sikukkut angallanneq imaaliallaannarluni ukiukkut Aasialiarniarutta aqqutissaarunnikuuvugut, annikitsuaraaqqamik qaammataanngitsorluni aqqutaaruttorpoq. Taamaattumik taakkua eqqarsaatigalugit angallanneq taanna pitsaanngulaarsinnaasuupput, quinassagaluarpoq soorlu peqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Allanik eqqaasarpassuaqaraluarpunga aamma allat qularnanngitsumik eqqaasassaqarumaammata taanna taamaatinnarallarpugut, taakkuinnarallarput. Gerti, qujanaq Akunnaamiit. Taava oqaaseqarumasoq alla. Aatannguaq. Ja, qujanaq. Adam Christensenimik ateqarpunga, Aatannguaq. Aap, suminngaanniit? Innaarsuit. Una Reginap saqqummiussai nunaqarfimmiunut tunngasuuvoq anginerisumik, kisiannili aamma iserliinerusunut. Sorpassivitaakkarsigai soorunami ilisarnarput aamma ajornartorsiuteqarpugut tassani. Taava maani peqataasut ila nunaqarfinninngaanneersut amerlammata, neriuppunga, ja, neriuppunga uanga oqaatigisassama ilaagigalugu allat eqqartorsinnaassagaat. Tassa uanga oqaatigerusuppakka aalisarnermut tunngasut taavalu aamma piniarnermut tunngasut. Taava siullermik aalisakkat eqqarsaatigalugit, aalisakkanik aalisartut amusaqartaramik assigiinngissorpassuit aalisakkat. Kisiannili pingaarnerusumik tunisassiarineqartarluni qaleralik. Tassa aalisaraangatta aalisakkat amusagut qalerallit kisiisa taakkua tunissutini ingerlattarpagut. Taava allat aalisakkat aamma aningaasanik naleqarsinnaagaluit taakku ilaatigut ingiinnarneqartarput qimmillit aamma qimmiminnut nerisittarpaat. Taamaattumik taanna isumaqarpunga uagut siuttuugatta Inuit Ataqatigiit aqqutissiuuttariaqaripput aalisakkat amusagut ajornanngippat amerlanerpaat tunissuinnut tunisariaqarlugit. Tassuuna aamma aningaasarsiorneq siammasinnerusumik, qappasinnerusumillu aamma angusinnaagatsigit. Una qaleralik kisiat toqqammavinngatsigit pingaarnermik ajornarsinnerusumik. Taava taanna imaassinnaavoq qaleralik siunissami piujuarnissaa immaqa ulorianartorsiortissinnaanngipput taannaannaq amussagutsigit imaluunniit tunissuinnut toqqammavigissagutsigit. Taava una piniarnermut tunngasortaa imatut oqaatigerusuppara, piniarneq ullumikkut iserliinerusut taakku eqqarsaatigalugit aamma piniarnermik inuussutissarsiuteqartut eqqarsaatigalugit, piniarneq anginerusumik ameq nunaqarfiit eqqarsaatigalugit inuussutissarsiutigineqarpoq. Allat piniakkakkit aningaasarsiutigineqarsinnaasut pingaartumik inikinnerusuni nunaqarfinnili taakkua aningaasarsiutiginissaannut periarfissaqanngilaq. Pissutigalugu tujaassiussaqannginnamik taakkuninnga tunisassiatut atorsinnaasaminnik. Taamaattumik aamma taanna eqqarsaatigisariaqarparput, siunissami soorlu piniartuuneq Immaqa aaqqissiinnarallugu ukiukaajallallugu inissitaasinnaasunngorlugu aqqutissiuuttariaqaripput. Taava taamaaligitta piniartoqarfinni ilaatigut ukiup qaneralunera apeqqutaalluni inuuniarnikkut aningaasumik pisariaqartissilertarneq, ilaatigut ikersiussutinik pisariaqartissilertarneq, taanna pinngitsoorsinnaavarput aqqutitsamik piniartunut aningaasarsiornermik qappatsissinnaasumik aqqutissiuisinnaagutta. Taamaattumik taakkua oqaatiga pingaartillugit, pingaartorpassigalugit Reginap saqqummiussinermini oqaatigisai allat uani aamma najuuttut taakkua immaqa oqaaseqarfigisinnaatsimmasigit. Qujanaq. Adam Christensen, qujanaq. Tullinnguullugu aamma oqaaseqartussaq appiareeqqavoq, tassalu Edvard K. Aronsen, Kullorsuarmiit, takanna. Ja, qujanaq. Regina saqqummiutissarneq aamma qujanaq. Ilumoorpoq nunaqarfimminngaanneeraanni pingaartumik avannaani, eqqortumik oqaraanni oqaaseq atattariaqarpoq sumiginnarneqarsimavugut. Kullorsuarminngaanneerffiga 450 mitsarpiaani ineqarpoq. Immaqalu ineqarfinni nunatsinniittunni tamani aqqusinerlunnerpaajulluni. Namminersortutut ingerlaniarsarineq nunaqarfimmik kusatsaalluni ingerlaniarsarineq ajornartorsiuterujorujorujussuuvoq, suliassaqarpugut annertuumik. Illoqarfiit kisimik ineriartortinneqarsinnaanngillat. Kisianni aamma nunaqarfiit malinnaatinneqartariaqarput. Aalisarneq eqqarsaatigissagaanni annertoorujussuarmik nunaqarfimmiit nunatsinnut aamma akileraaratik isaatitsipput. Taamaattumik aamma peqataarusuppugut ineriartornermut. Aamma qularinngilara Inuit Ataqatigiinni taanna siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu eqqartussallugu pingaaruteqartoq. Aammalu qularinngilara suleqatigiilluta ajunngitsup tungaanut alloriarsinnaajumaartugut. Unali nunatut namminiilivikkiartortutut imminut pilersorsinnaaneq eqqarsaatigissagaanni Reginap oqaatigisaa tassa piniakkanik killilersuinerujorujussuaq. Nunatut namminiilivikkiartortutut inuit innuttaasut imminnut ikasissinnaasunngortinniassagutsigit isumaqarpunga piniakkanik killilersueriaaserput imaluunniit oqallinnerput innuttaasunut piniartunut saatillugu eqqartortariaqalersoq. Tassami aalisarneq sanaartorneq kisiat eqqarsaatigigaluarutsigit suli nunaqarfiit isorliunerusut qimataagalittuinnartussaapput. Nuannarivara Inuit Ataqatigiit piumassuseqarmata aamma tamatuma sulissutiginissaanut. Imaakkami nunatut namminiilivinnissaq ornissagutsigit inuiaat kalaallit nammineersinnaasunngorteqqaartariaqarpagut. Uanili imminut pilersornermi nunatsinni piniakkat aamma atorluarsinnaasariaqarpagut. Akitsinni periuseq ilaatigut nuannarisara tassaavoq killilersuineq atorneqarani pisat affai nunaqarfimmiinut agguaassassanngorlugit aaqqissiissuteqartarmat. Ilumullumi taamatut aallarsinnaasuugaluarutta, ullumikkut imminut pilersornerput immaqalu inuuniarnerup akisuallaarujussuarnera taamaalilluni akassinnaagaluarparput nunaqarfitsinni avammut aningaasanik allanilluunniit aallunngikkaluarluta. Ukiuni 2000-ilinni ullumikkumut kalaallit napaannarsinnaanitsinnut peqqutaat annersaavoq tassaavoq piniakkat isumalluutigalugit inuusimanerput. Taamaammat inuiaat kalaallit uagut peqqissutsitsigut aamma suli alloriaqqissagutta isumaqarpunga inumernit uanga oqartarnitsitut tassa kalaalimernit annertoorujussuarmik isumalluutigisariaqarpoq. Ukiuni kingullerni nappaatut sakkortuut soorlu kræfti. Soorlu ataatannguara ukiut pingasut matuma siorna toquvoq. Anaanaga aamma maani kræfterpoq. Immaqa tamakku ingalassimatissinnaagaluarpagut ulluunniit piniakkatik killilersuivallaarata kalaaliminertornerusuugutta. Uanga isumaqartarama nunap avataaninngaanniit nerisassanik eqqissuinitta akiitsutissatali, timitta akiitsutissat annikilliartortikkaa. Taamaattumik Inuit Ataqatigiit aamma siuttuusariaqarpugut iserliinerisut imminut napatittut pilersissagutsigit piniartartut aamma qanoq aaqqissuussivigineqaqqissinnaanerannik eqqarsarnissarput. Timmissalluunniit eqqarsaatigalugit avannaani uagut piaqqaaffiinnartut maani inissisimavugut. Mitit amerlingaarmata ullut qaleriipput. Ineqarfiit tippallutik. Taava aamma taakkua økosystemimut pinngitseeratik sunniuteqassapput. Sunaluunniit amerlavallaalerpat arlaat ikippallaartitsisarput neriseqaqatigiinneq eqqarsaatigissagaat. Peqqinnissaqarfik. Annertoorujorujussuarmik peqqinnissaqarfimmi unammilligassaqartigut, unammilligaqartigullu aamma siulittaasup oqaatigereerpaa. Ilumoorpoq. Aatsaat taama ernumanartigisumik inissisimavugut iserliinerusuniikkaanni pingaartumik imaaliallaannaq tikinneqariaannaanani. Siuttuuvugut, piumassuseqartariaqarpugut suliatta suli ilungersuullugit nangeqqinnissaannut. Soorlu aamma siulittaasup oqartoq. Inuit ataasiakkaarluta aap sulisariaqarpugut, kisianni ataatsimoorukkutsigit sunaluunniit tamatsinnut angusarissaarnarnerpaasussaavoq. Manna ataatsimeersuarnerilluarfigaara tamakkua eqqummaariffigineqartut suli annertunerusumik suleqatigiissigalugit alloriaqqinnissatsinnut. Oqallinnerit tamaasa qilanaarigit, qujagallarpunga. Edvard K. Aronsen, Kullorsuaq, qujanaq oqaatsinnut. Tassa inuussutissarsiutitigut ineriartorneq aallaqqaasiullugu eqqartorneqarpoq, kisianni aamma Reginap taakkartugaasa ilagaat isumaginninnermut tunngasut. Nappaasoqallattaalermat tulleriiaatissuugut, tulleriiaatissavassi. Tassalu Egede Motzfeldt tullinnguuppoq, Qeqertarsuatsiaat. Tassa nunaqarfimmi una aqutsisup Regina saqqummiussaa immaqa oqaasissatsinnik eqqarsalersitsisorujussuuvoq. Una tunngaviginerullugu tassa pissutsit piviusut eqqartortorujussuuai assut attortinnarluni. Taavalu oqaaseqaammi, oqaaseqaat eqqarsaatigigukku avinngarusimasunik taavalu avannaani tunnganerummat. Kisiannili uanga isummanni taamaanngilaq. Uanga Qeqertarsuatsiaaninngaanneersuuvunga. Unalu oqaaseqaat uagut naak nunap qeqqata tungaaniikkaluartoq ajornartorsiut aamma taakkua ajornartorsiutigaagut. Naak sinerissatsinni illoqarfiit anginerpaartaat qanitarigaluarlugu immaqaluunniit uagut ajornartorsiorneruvugut. Pissutsit taamaammat. Taava aamma oqaasigilaarpara soorlu ukiut makkunani tikikkatsigit, soorunami ilinniarneq eqqaagaluarpaa. Atuarfeqarfiit tungaatigut kinguussaalerneq tusarsaasorujussuanngorpoq. Illoqarfinni akinnatsinni inittalinni taavalu aamma nunaqarfinni. Soorlu uagut nunaqarfigisatta atuarfia upernaa manna suli atuarnaanngitsoq oqummi eqqugaanera angingaarmat matuvoq. Ukiamut sumi aallarteqqinnissaaluunniit pilersaarisiorneqanngilaq maannamut. Atualersissaq sumiissanersoq naluagut, allaat nunaqqatikka eqqartuileqqapput qangatoorniarta oqaluffimmi atuaqqilerniarlugu. Taamatut inissisimavugut. Taava ukua soorlu atorluaanermut aalisarnermut qiviassagaanni. Atorluaaneq suli appasippallaarpoq, atorluarsinnaasarpassuagut eqqaannagaraagut. Soorlu aalisakkat niaqui taavalu ilumiui nunagissaataasinnaasut niaquiliinniit tunisassiareqqissinnaasagut allaanngilaq aningaasat eqqarujoorlugu. Taavalu aalisariaaseq nutaaq qeqqata tungaanut atorlualigarput aammalu sinerissami siammariartortasi uummatitsivissorneq eqqaassagukku. Utaqqisitaanerujussuaq, kaasarfiup kaalligit naak pitseruttorfiisa nalaani angalaarujoortarpugut ilaatigut silagissiit qeqqani. Pissutsit tamakkua qaangerniartariaqarpagut. Taavalu ukua siulikkat aamma itisilerillutik oqaaseqaatai qujanarput paasinartorujussuullutilli. Taavalu maani pisissaasut arlaqartut neriuppunga nammattakkagut, nammattakkasi immerlugit ingerlariaqqinnissassinnik atorluarumaarisi. Ilimaanarma oqaaseqaqqissinnaassallunga taamatut takisuuleerpallaarnanga, qujavunga. Egede Motzfeldt, Qeqertarsuatsiaaniit, qujanaq oqaatsinnut. Isumasioqatigiinnerup aallartinnerani tassa ilumoorputit, itisilikkamik oqaaseqartarnerit iluarput, nappaallattaaleriarussi sukkanerusumik ingerlalerumaarpugut. Tullinnguullugulu allassimavara atagu. Ole Johansen, Akunnaaq. Ikamiut. Uloqqatserpunga. Ala. Ersiinnangajappoq. Aap, uanga naatsunnguamik siullermik aalisarnermut tunngatillugu nunaqarfitsinni Royal Greenland tunisassiorfiata qerititsiviat mikingaarmat ukioq aalisarneq aallartilluaruttortoq ulikkaarpoq, ilaatigut Akunnaarmiut tunisiartortussaagaluit mattuttariaqarnikuullugit qaleralillit eqqarsaatigalugit. Isumaqarpunga anginerulertariaqartoq nunaqarfinni qerititsiviit aamma Royal Greenlandip tunisassiorfiutaaniittut. Aappaatut anartarfiit poorsui nunaqarfinni tassa ukiorpassuarni nalunngilagut imaanut sisoorarlutillu, saaverarlutillu kiverartarput. Isumaqarpunga aamma tamakku iliuuseqarfigineqartariaqalertut asuli saaverarujoorlutillu immamut kiviorarujoorput. Taamatut naatsumik oqaaseqalaarpunga. Aap, qujanaq, Ole Johansen. Tullinnguutissooq Hans Jeremiassen, suminngaanneerfissi taalaartassavarsi. Hans Jeremiassen Niaqornaarsummik. Rik, siullermik uunga saqqummiussissamut Rikkinamut qujarusuppunga saqqummiussaagut imaqangaarmat aammalu attortinnarluni. Eqqaasassakka siulliit marluinnaagallarniarallarlik. Tassa angallanneq, Niaqornaarsummi angallanneq. Ukiukkut timmisartoqartarpugut, sapaatip akunneranut ataasiaannarluta inuppaalussuaqarpoq Niaqornaarsuk, massakkut kisianni inukilliartoraluartoq 230 missarluinnaaniippoq massakkut. Inoqarnerpaagatta 300 qassit 30-kkut missaaniissimassanerpoq imaluunniit qassiuneq. Massakkut inuerukkaluttuinnarpugut immaqa pissutaasimassooq. Niaqornaarsummi angallanneq taavalu tunisassiatigut, tunisassiorfitsigut ajornartorsiuteqarneq taakku pissutaarpiarsimagunarput. Angallannermi Naalakkersuisut Niaqornaarsummiitsiarmata siorna aperinikuuagut Niaqornaarsuk inuttungaatsiarmat sooq ataasiaannarluni tikittoqartarnersoq. Imannallu oqarfigineqarpugut allattorsimaffimmigut allaqqavoq Sapaatip akunneralu marloriarluni tikinneqartassasoq. Kisiannili tamanna anguneqanngisaannarpoq ukiumut sapaatip akunneranut ataasiakkaannaalluni tikinneqartarami. Taanna eqqaalaaginnariarlugu aalisarneq. Tassa Kangaatsiap eqqaani, Niaqornaarsuup eqqaani aalisagarpassuaqarpoq, Niaqornaarsuup saannguaq tamarmik ukiuugaluamiluunniit sikuneq ajorpoq, kisiannili avataatigerput sikuujuartarluni. Kitaata sikui talikkaangata Niaqornaarsuk angunngisaannarpaa. Taamaattumik saannguarput tamarmik aalisagaqarfiuvoq, 100 procentimillu Kangaatsiaq pilersorparput. Naak Niaqornaarsummi fabrikki Royal Greenlandimi aalisakkiveqaraluarpugut annertungaatsiartorsuarmik, taamaallaat tassunga tunisaapput saarulliit uukkallu. Qaleralippassuaqarpoq eqqatsinni, iluatungitsinni. Ukiukkut Kangaatsiaq tikitassaajunnaaraangat qaleralinnik tuniniaasoqarsinnaajunnaartarpoq. Uggornaqisumik. Niaqornaarsummiut eqiingasuugamik aalisartortai Kangaatsiaq immiloorpaa sikuerutsiaraangat. Ilaanni sikuakullatsiartillugu umiatsiaq Kangaatsialiaraangami ilaat putoorlutik nuianartorsiorlutik annguttarput. Inuunertik immaqa akiingajallugu inuuniarneq sakkortungaarmat tamakku aqqusaartarpaat. Massakkut Niaqornaarsummi elværki maskiinalersoramikku nutaarsuarnik. Maskiinagut ataaseq kisimi atorpoq. Qerititsivilersorneqariaannaavoq. Qaa Niaqornaarsummi aalisakkat suulluunniit tunisassiarineqarsinnaanngoriarlik. Taamaalilluni aamma Qeqertalimmi nunattalu ilaani immaqa pilersueqataaneq annertuseqqissagaluarpoq. Kangaatsiaq ammaraangat, sikuiunnaaraangat, nunaqarfittaasa avaliisa tamarmik immilertarpaat ingerlaannarlu ulikkaarlutik. Ulikkaaraangat umiarsuaqarnissap tungaanut uninngasarpoq, allamik periarfissaarulluta, qaleralinnut allaat tunisinnaajunnaarlugit. Uggornarpoq tamakku pissutsit, neriuppunga qanittukkut Niaqornaarsulluunniit qerititsivilersorneqarumaartoq. Taakkuinnaaniarallarlu, qujanarlu. Hans Jeremiassen, Niaqornaarsuk, qujanaq. Oqaaseqarniartut tulleriinnerat taalaassavara. Maannakkut tullinnguuppoq Niels Davidsen, tulliussalluni Juliane Enoksen, Knud Petersen, Ane Hansen, kiisalu Jens Ole Nathanielsen, taakkua kingorna allattuillattaaqqissuugut. Niels, takanna. Qujanaq. Reginap saqqummiussaanut ersarissunut qujanarujuk, aamma paasinarput saqqummiunneqartut. Uanga nammineerlunga Avannaata Kommuniani teknikkimi ataatsimiititaliami siulittaasutut taakkununnga ajornartorsiutinut taakkartorneqartunut eqqagassalerineq anartarfiillu puussiartaa eqqaaginnarlugit Avannaata Kommuniani annertoorujussuarmik ajornartorsiutaapput soorlu Reginap eqqaagaa. Una ajornartorsiutaavoq annertoorujussuarmik ullumikkut 2021-mi qinersereernerup kingorna puigorneqassanngilaq ikuallaagallarnissamik imaluunniit ikuallaaqqusiunnaarnermik aalajangertoqarnikuuvoq. Tassa ikuallaaviit Kalaallit Nunaanniittut imaluunniit eqqagassat poortorneqartalernissaannik aalajangertoqarpoq, taavalu isaani pilersinneqarluni Nuummi Sisimiunilu ikuallaavissarsuarnut eqqagassat assartortalernissaat taanna pilersaarutaalluni. Unali kukkussutaanikuuvoq naammasseqqaarnagit malittarisassat atuutilerput. Sisimiuniittut suli naammassinngilaq, Nuummiittut naammassereerpoq. Kisianni ikuallaaqqusaajunnaarnerit nunaqarfinni, illoqarfinni avannarpasinnerusumi Kalaallit Nunaannilumi annertoorujussuarmik ajornartorsiutaapput. Tipeqangaarmat nunaqarfinni taakkartorneqartunik ilumut kanngunaannarpoq. Aali aquut tigummigipput. Ikuallaaqqusaajunnaarnerit, Avannaata Kommunia qinnuteqassooq ikuallaasinnaanermik akuersissumik piumalluni. Kisianni ukiut marluk pingasut atorpagut pissutsit taakkua. Pilluta akuersissummik pigutta soorunalimi kommunitsinni ikuallaanerit ingerlanneqartarpoq. Taamaattumiguna una oqariartuutigerusukkiga. Aquut uagut tigummitillugu ajornannginnerusariaqarpoq akuersissutit ikuallaanermik, ajornannginnerusariaqarpoq. Aatsaat qaammat iluani akuersissumik Avannaata Kommunia pivoq. Taassuma tungaanut katersuinnarnikuupput eqqagassat. Soorlu oqaatigineqartoq Kullorsuarmi allamilu nunaqarfinni taanna naammaginanngilaq pissutsit taakkua, taamaattumik oqariartuutigerusuppara kaammattuutigalugu annertuumik. Ikuallaanerit ingerlagallarlik ukua assartuinerit massakkut ingerlanneqarput illoqarfinni Ilulissani Uummannami Upernavimmi Qaanaamilu poortuussutit eqqagassanut suliarineqarput, pilersorneqarput, taava nunaqarfinninngaanniit 2025-mi atuutilertumik eqqagassat nunaqarfinninngaanniit illoqarfinnut assartorneqartalissapput big bagit atorlugit. Taava illoqarfinni poortorlugit, poortorsinnarlugit isaani umiarsuai aasalissuai. Kisianni aatsaat 25-mi. Taassuma tungaanut massakkut qaammatini pingasuni akuersissumik pivugut ikuallaasinnaalluta. Qaammatit pingasut naappata ikuallaaqqusaajunnaassuugut. Tassa taanna ajornartorsiutaaqqilissuuvoq aamma eqqagassat katersornerit. Taamaattumik katersuunnitsinni, aquutigumminitsinni iluamik oqarusuppunga eqqagassat ikuallannissaannut ajornannginnerusumik akuersissummik pisalernissaq taanna kissaatiginartorujuuvoq. Una aamma minikkusunngilara aalisarneq qujanartumik ingerlalluarpoq. Taamaattumik nunaqarfinni ingammik sulisussat tungaatigut eqqagassalerinerup imaat tamakkulerisunik pissaaruttarnerput Avannaata Kommuniami ajornartorsiutigaarput annertuumik, taamaattumik unammilleruminaappoq qaleralik taamani oqaatigilluinnarlugu. Sulisussat tungaatigut nunaqarfinni aqutsisut najuuteriarmata amerlanerit, nunaqarfinni aqutsisut kaammattorusuppakka nunaqarfinni pineqartuni sulisussat, nalunngilara ulapputigineqartartut aamma, kisianni taanna pisariaqavissorpoq sulisussat nunaqarfiit ataasiakkaat pissaqartitsinissaq, taamaattumik taakkua ajornartorsiutaanerit aamma ilanngullugu oqaatigilaarpakka. Qujanaq. Nielsi, qujanaq. Tullinnguullugu oqaaseqassooq Juliane Enoksen, Sisimiut. Tassa allattukkakka aamma korsuit aamma kisianni Nunatta Kujataaniit tusarusunnassooq kingusinnerusukkut. Juliane, takanna. Qujanaq. Regina siullermik saqqummiussarnut imartuunut qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit naqissusertariaqarparput meeqqanut susinnaanngitsunut kinguaassiuutitigut killissamik qaangiineq akuerinnginnatsigu. Taanna tamatta attattariaqarparput. Tassa meerartatta atugarisaat inuusuttunngornerminni, inuusuttuaranngornerminni inersimasunngornermilu erloqissutigisaramikku allaat sulisinnaajunnaarsinnaanerannik kinguneqartarluni. Taamaammat Inuit Ataqatigiit naqissusertariaqarparput kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorneq aammalu atornerluineq qanigisarigaluaraanniluunniit pissusissamisuunngilaq akuerineqartussaananilu. Taanna siullermik naqissusilaariarlugu. Angerlarsimaffiup avataanut inissiinerit aningaasarpassuarnik kommunitsinnut aamma naleqarput piffinni tamani. Angerlarsimaffiup avataani inissiisariaqartarnerput aaqqissuussaassuseq allamiut aaqqissuussaassusiat malillugu ingerlatsigatta. Allaanerusumik eqqarsaqqittariaqarpasippugut ilaqutariittut nukittuutut ingerlaqqinnissaq eqqarsaatigalugu, tassa aseqarpugut nukissuarnik tunisisartunik. Ilaqutariit katsorsartariaqartut, nukittorsartariaqartut, meeraat angerlarsimaffimminngaanniit qimagutitinngikkaluarlugit pinngortitarsuup nukimmik tunisisarnera atorlugu. Ilaqutariittut qaqeqqinnissamik avissaartuutitinngikkaluarluta periarfissiuusisariaqalertutut eqqarsaatersuussigisarpara ukiuni kingullerni. Tassa pinngortitamiikkaangatta nukissuarnik tunineqartaratta. Taassuma allatut uagut kulturitsinnut tulluartumik katsorsariaaseqarsinnaanermik qaffassaanissamik takorluueqatigiittariaqarpasippugut, aningaasarpapilorujussuit atortaratsigit meeqqat angerlarsimaffiup pingaartumik ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut inissiitilluta kommunitsinnut aningaasarpassuarnik naleqartarmat. Nunaqarfinniinnaanngilaq, aamma illoqarfinni taanna atuukkami. Saqqummiussatit siulima oqareerneratut sineriak tamarmik taakkua assilissat ersimmata. Pinngortitaq tassa katsorsaavittut atorneqartussatut siunnersuutigerusunnaqaaq. Taavalu inissialiornerit massakkut piusut inuusuttunut inissialiortitsinerit nuna tamakkerlugu aallunneqartut suli aallutiinnarnissaa nunaqarfinni kaammattuutiginarpoq, tassa inissaqartillutik suliffissat nunaqarfinniittut pilerigineqartuaannartussaammata, taassuma siuarsarneqarnissaa aamma suli ingerlaqqissasoq kaammattuutigerusuppara. Taakkuugallarput kisianni utoqqarnut aamma tunngatillugu, ilumoorami piffiit ilaanni siornatigut utoqqaat namminneq angerlarsimaffeqartarnikuupput, soorlu massakkut inuusuttut inissialiortinneqartut eqqarsaatigalugit assigukannersumik aammalu ingerlalluarnikuusoq eqqaamavakka. Taamaammat taassuma eqqarsaatigeqqinneqarnissaq immaqa takorloorneqarsinnaavoq. Isummersoqatigiinnitsinnullu qujanaq. Juliane Enoksen, Sisimiut, qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Knud Petersen, Aappilattoq. Aatsaannguaq oqarama Nunatta Kujataaniit tusarusunnartoq, imatut oqarniaraluartunga nunatta sinneraniit aamma tusagaqarusunnarpoq. Allattukkakka malillugu takusinnaavara tamanna aamma peqqajaalersoq. Knud Petersen. Yes, Regina uani saqqummiussaani, uanga nunaqarfiit eqqarsaatigissagaanni Aappilattuminngaanneerpunga Upernaviup eqqaani. Taava uani Reginap saqqummiussaani assigeqqinnaarput, pissutsit piviusut taamaapput ullumikkut. Taava uani, uanga sammerusukkiga, eqqagassalerineq. Taanna ikuallaaqsaajunnaarneq eqqunneqarmat sumiiffinni tamani assorsuaq Assorsuaq tassani ajornartorsiuterujussuanngorpoq eqqagassat sumi tamaani ilernikuugamik. Allaat illut silataanni katersinneqaannarnikuullutik. Aali oqartoqartartoq ila peqqinnerulertussaasut tamannalu anguniarneqartarluni. Kisianni taamannak ikuallaaqqisaajunnaarneq ataatsilerneranik peqqinnanngitsorujussuarmik suna tamarmi ingerlalernikuuvoq. Taavalu uani feedbackinik taallugu poortorlugit katersorneqartalernissaat inassutaavoq. Kisianni uagut nunaqarfimmiigut imannak aqqusinerlutsigaagut tamakkua eqqagassarsuit aqqusineq sinaannaanut ileerangaapput. Ileeqqaavissoqartariaqaraluarput taamannak atuutilersinneqassappata. Taakkua eqqagassat. Assersuutigiinnarlugu uagut Sigisartimiippugut avannaani. Taava umiarsaavikkut tamakkua assertanneqartalertussaapput. Ukiut kaajallannerinnaani eqqagassarsuit ikassagaarmata, tipeqangaarmata, peqqinnanngingaarmata akuerineqarsinnaanngillat tamakku. Taavali aqqusineqarneq eqqaassagaanni nunaqarfinni aqqusiniluttorujuuvugut. Immaqa nunaqarfimmiit tamarmik. Taava eqqaavilerisut ajornartorsiutinngattarpoq eqqaavilerisunut atortorissaarutit tungaatigut. Assartuutaat aatsikilaalertarput aqqullungaarmat. Taavali eqqagasseqarniarneq tassuuna aamma eqqunneqartarluni. Neriuutigissavarput tamakkua aaqqiivigineqarnissaat siuarsaaqataajumaartigu tamatta. Ila ullumikkummi IA-siuttuuvoq. Taava tamakkua aaqqigillanneqartariaqarput uanga isumaga malillugu. Taava aamma avannaani qaleralik inuusutaavoq pingaartumik assersuaq. Aalisartartagut, piniartartagut, aamma uanga isumaga malillugu tusaaneqarnerusariaqaraluarput, piniakkat killilersukkut ukua qilalukkat eqqarsaatigissagaanni, nunaqarfikkaartumik tallimaannarnik pisassaqartinneqartarput. Taavali taakkua pisassat pilerngutneqartalernikuupput ukiuni kingullerni. Tusartakkat malillugit ilai navianartorujummik pisoqariataartarput, ilai sioqqunniillutik umiatsiat imminnut aportut. Ila tamakkuaraannguilluunniit eqqarsaatigissagaanni uanga isumaqarpunga piniartut, aalisartut aamma tusaaneqarnissaat annertuninngattariaqaraluartoq. Meeraanerma nalaani tusartarpara piniartut ullormut ilaanni qulit sinnarlugit qilalukkanik pisaqartartut. Taava nungunneqarpat taamani qilalukkat? Naa. Nunguntaasimanngillat. Taava ullumikkut tallimaannarnik pisassinneqartarput. Eqqarsaatissiissutiga taanna neriuppunga aamma kinguneqarluarumaartoq. Unitsikkallarpara listi talliartuinnarmat, tullinnguupporlu Ane Hansen. Qujanaq. Regina, oqallisissiarnut imartoorujussuarmik qujanarujussuaq. Tassaana uanga assersuuttariga ukiumi nunaqarfinnut ilaasunik assartugassanillu ingerlatsineq, massakkut ilaatigut ima inissisimasarpoq qanga qajaannarmik allakkisartarallaramilluunniit ullut marluinnaat ikerasaarsuliartarsinnaasut massakkut timmisartut nalaanni sila ajulaaraangat sapaatip akunnera ullut 14-iit, ilaatigut qaammatit marluk tikinneqartarput ilaasut apuunneqanngitsoorlutik taama qanitsigigaluartugut. Aammalu assartuut allakkat allallu apuunneqanngitsoorlutik sivisoorujussuarmik. Taamaammat immaqa aamma eqqarsaatigineqartariaqalersoq Naalakkersuisuni Inatsisartunilu Namminersorlutik Oqartussat aktieselskabiutaanni kiffartuussinermut isumaqatigiissutit assigiinngitsut aamma kiffartuussanut naleqqussarnissaat. Nunaqarfinni aktieselskabi soorlu Nukissiorfikkut, Pilersuisukkut, imaluunniit tassa taakkua tamakku suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut immikkut tamarmik sullissisarput suleqatigiinnatillu uffa karsip, aningaasat karsip ataatsip iluani sulisuullutik aamma inuiaqatigiit pigisaattut sullissillutik. Taannartaakkat aamma attuutigerusunnartorujussuuvoq Naalakkersuisunut eqqarsaatigeqqullunga aamma Inatsisartunut kiffartuussinermut isumaqatigiissusioraanni, kiffartuussinermut isumaqatigiissusiornerit atuisussanut naleqqussarnissaat. Massakkut aamma suli pissutsit ajorsiartortut malunnartarpoq ilaasunni assartuussineq eqqarsaatigalugu illoqarfissuit marluinnaat salliunneqartaramik. Soorlu kinguaattoortoqaraangat illoqarfinni mikinerusunukartut kinguartinneqartarput kingullinnguunneqarlutik, nunaqarfiliartut sivisoorujussuarmik apuunnaveeqqasarput, uffalu uagutsitulli akiliinikuullutik. Taanna eqqugasorujussuanngoriartorpoq aamma nunarsuup sinnerani massakkut ajornartorsiutaasut tassa sorissit takornarissat salliunneqarnerujussuanik nunat inui inissakilliartoramik taannartaa aamma eqqumaffigeqqunartorujussuuvoq naalakkersuinikkut suliaqartunut. Niels Davidsenip taasaa pingaaruteqartorujussuartut isigivara tassa inatsisiliornermi ingiaqatigiinngitsoortaratta, inatsisiliortut, Inatsisartut, taakku kommunit atuutsitsussat taakkuninnga inatsinik. Ilungersunartorujussuusarput taamatut pisoqaraangat soorlu Niels Davidsen taanna assersuussutaa ikuallaaqqusaajunnaarneq uffalu piareersaatit suli naammassinngitsut, massakkut ilungersuutigivagut nunaqarfinni illoqarfinnilu. Taamaammat aamma inatsisiliortut kommunillu inatsisiliaq pillugit sunniutissaalu pillugit qanimut suleqatigiinnerusariaqarpugut. Naggataatigut tikilaarusuppara, nunaqarfinni kingullertigut misigisara aasarnermut inatsit oqaluuserineqarmat, nunatsinni suliffeqarfissuit marluk assigiinngitsunut pineqarneranut tunngaviusut tassaavoq Royal Greenlandi nunaqarfinni arlalissuarni ingerlatitsimmat napatitsillunilu. Kisianni piviusoq unaavoq. Royal Greenlandi aamma apeqqusertariaqartoq. Ilumut ingerlatitsigaluarluni ineriartortitsinissaanut soqutigivaa nunaqarfinni pissaqarfiorluartunik. Takusartagarput massakkut imaakkami. Nunat soorlu Telikkut ittut, kalaallit aasartut akiligaannik misileraaffigineqarput Telemiullu suliffissaqartillugit. Sooruna nunatsinni nunaqarfiit tunisassianik amerlanerulersitserusunnerat tusaallugu misileraanianngitsut nunaqarfinni aningaasaliillutik. Eqqarsaatissooq. Ane Hansen, qujanaq ilaatigut kaammattuuteqarninnut. Tullinnguutissooq, naak, Jens Ole Nathanielsen, Ilulissat, aana nerriviup isuani. Ja. Yes, Regina. Utaqqisunik ilannguttoqarsinnaavoq oqaaseqarnissamut. Aap, takanna. Regina, qujanarujussuaq saqqummiussanut paasinarluartunut. Ilumoortumik ilungersunartut amerlasoorujussuupput aamma aasaq manna angalaniinni aamma nunaqarfiit tikittarnerani maani aamma takusarpakka. Tassa soorlu assersuutigalugu utoqqaat utoqqalillutik nuuttariaqartarnerat assut taanna ilungersunartarpoq aamma utoqqarnut imminermini peqqutigalugu ila sumiiffimmi paarineqarsinnaannginnami nakkutigineqarsinnaannginnami nuuttariaqartarnerat tassa taava soorlu assersuutigalugu illoqarfinnut. Taamaattoqartarnera ilaqutariinnut annertuumik misigissutsitigut eqquisarpoq aamma utoqqarnut. Ila nunatsinni sulerusunnikuullutik utoqqaat taamanna atugaqartinneqartarnera soorunami annernartuuvoq. Taavalu aamma kissaatinngikkaluarlugu allatut ajornartumik ikiortariaqalersimallutik tassunga inissittariaqarnera soorunami ajuusaarnartuuvoq assorsuaq. Tamakku eqqarsaatigalugit immaqa inatsisiliortunut una eqqarsaatissiissutigerusuppara allatigut eqqarsarsinnaanersugut, tassami inuit kiffaanngissuseqarlutik qinertarmassuk aamma sumiinniarlutik. Tassanilu aamma taanna eqqaamassavarput akeqarpoq imminermini taanna aalajangigaluarlugu nammineq sumiinniarluta. Taamaattoqarnerani assersuutigalugu immaqa qiviarneqarsinnaapput pisariaqartitsisut utoqqaat. Illoqarfimmi nuunngikkaluarlugu immaqa periarfissaqarnersoq aamma soorlu ilaqutaasunik arlaatigut sulisoqalersinnaanera. Soorlu tassuuna sulerinngikkaluarlutik aamma tapertaallutik aningaasarsiaqaatigalugu paaqqutariinnissinnaallutik. Isumaqarpunga taanna eqqarsaatersuutigisinnaanngipput ajornartorsiutimik qaangiiniarnissatsinnik. Allatigullu pisariaqartitsisoqarsimappat annerusumik soorunami allaasimassaaq. Ila pissutsit imaakkamik. Millioni nerrivimmut iligukku. Avannaata Kommuni assersuutigalugu 20 sinnereerpaat nunaqarfiit. Taava agguarutsigu 50.000-innassooq nunaqarfiit ataaseq. Sanaartorniarutta. Immaqa taava inunnut marlunnut naammapput qaammammut ataatsimut. Kikiak qisulluunniit akilernagu, angallanneraluunniit. Pissutsit taamaannerat tamatsinnut ilungersunartuuvoq, pissutsit taamaakkamik. Taamaammat aamma ilaatigut eqqarsaatissaqarpugut soorlu massakkut aamma piffimmi qanittumi oqallisaasut ilagaat kommunit agguleqqinneqarsinnaanerannut tunngasoq. Tassuunakkut eqqarsarnermi paasisinnaalluartarpakka sumiiffimmi, assersuutigalugu Qaanaami. Ilulissani Qaanaami 1000 kilometeri tungaanut, uagut Ilulissaninngaanniit pissutsit naluagut, inuit naluagut. Qanoq ililluta aamma aqutsiniassagatta illoqarfimminngaanniit pissutsit kulturikkut ilisimanngilluinnakkatsinnik. Uggornartuusarput aamma Qaanaarmiut annaasaqaraangamik aamma soorlu sinniisissaminnik. Imaassinnaavoq aamma ukioq manna taamaattoqaqqittoq. Pissutsit taamaattut, naak qinikkat, kina saaffigissavarput, kinaana aqutsisoq, kinaana aalajangersinnaasoq. Eqqarsaqqittariaqarpugut uani aningaasaq sipaarniarfigalugu pitilluta, innuttaasullu oqartussaassusaat, najukkamik ataatsimiititaliap eqqaaneqarpat taakku politikkersinnaanngillat. Taamaallaat sumiiffiminni pitsanngorsaasinnaappugut arlaatigut sunngiffinni imaluunniit arlaannik inuit ataatsimoornerulernissaannut tunngasut oqartussaassuseqanngillat. Ajoraluartumik. Tamakku pissutsit eqqarsaatigalugit ilungersunartuupput nunatsinni massakkut. Oqartussaassuseq annertusaqqittariaqarparput. Jens Ole Nathanielsen, naggasiilaassavit. Aap. Taava uunga pilaarusuppunga eqqaaveqarnermut tunngatillugu, aalajangernikuuvugut aaqqissuusseqqinniarluta, tassami inatsisitigut inatsisiliortut aalajangernikuupput. Ilumoorpoq aamma taanna logistiskitaa imaluunniit aaqqissuussaanera suli aamma immaqa aaqqissoqqittariaqaratsigu tassunngarniarutta, massakkut pissutsit taamaapput suli ilorraap tungaanut aallaratik, imaattariaqarpoq siunnerfeqarluta immaqa ukiuni tallimani aaqqivinnissaanut politikkikkut qaqeqqittariaqartoq uanilu immaqa siunnersuutigisinnaavara atorfillit kommuniniit Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit isumasioqatigiillutik, arlaatigut pilersinniarlutik taava politikkikkut siunnerfiit taakkua apuunneqassapput inatsisiliortunut. Tassa killeqartariaqarmat oqaasii, qujanaq. Ilumut. Killeqalaartariaqalerpoq tassami ulloqeqqata tungaanut ingerlagatta. Tullinnguuppoq Regine N. Bidstrup, tassa taannaavoq saqqummiussisoq. Mikrofoni immaqa ingerlatilaarussiuk. Piffissaq ingerlapallammat oqaaseqassagussi naatsukullammik pikkunakullammik maannakkumiit oqaaseqartassuusi. Takanna. Aap, qujanaq. Ukuukkua eqqanngitsuukkakka aamma ilanngutilaarusukkikkakka. Soorlu peqqinnittoqarfimmi aamma ineqartitaasarnerit isalliinerisigut aamma annertuumik ajornartorsiutaapput. Soorlu uagut nakasiaratta ilaatigut arlaliilluta ineeqqamik ataatsimoorsinnaasarpugut. Ila, Inuit Ataqatigiit malittarisassaanik allaqqavoq naligiinnerusumik, ataqatigiinnerusumik ineeqatigiissasugut. Taava isalliinerusuni atugassaqartitaanigut maannakkut eqqarsaatigalugit suli kinguaassaaqqasorujussuuvoq. Ilaanni tallimaasinnaasarpugut ineeqqami nakasiaratta. Nalisagut peqatigalugit sineqatigalugit. Taava aamma taassuma saniatigut aalisartoqarfissuarmiuugatta. Taavali aamma taanna iserliinerusunut aamma pingaaruteqartorujuulluni. Taava angallatinik imaluunniit arlaannik umiatsianik ajortoqartoqarani tassa unittarput. Periarfissaqanngilagut ammutsivitsigit, assigiinngitsutigut, imaaliallaannaq ilai ukiut arlallit ingerlariaqqinngitsoorlutik angallatit uninngaanniit nalertarput. Uffa ammutsiveqartuugutta immaqa periarfissaqartarneq sukkanerusumik aalisarneq aamma inuussutissarsiorneq ingerlasinnaagaluaq. Maannamut Ilulissanut kanngikkunik, Aasiannut kanngikkunik, Sisimiunukaqqaarlutik aatsaat inuussutissarsiorneq ingerlasarpoq. Taava pingaartorujussuartut isigisariga tarnikkut nukittassaaneq aamma annertuumik ingerlanneqartariaqartoq. Taannaagami assigiinngitsunik misigisaqarsimanitta, atugassaqartitaasimanitta nuanniitsumik kinguneranik aamma nukittorsaatigisussaasarput. Taamaammat pingaartittariga aamma ajoqit nunaqarfinni isumaqartorujuummata ajoqinut ilinniartitaaneq aamma aningaasaqartinneqartariaqaraluartoq. Maannamut annaasaqaatatik taamaallaat taarsertillugit ilinniartitaaneq ingerlammat isumaqartorujuummat aamma taanna. Taakkuupput ilanngutilaarsutakka. Regina, qujanaq. Maanna tullinnguulluni oqaaseqassooq Mikisuk Thomassen, Qaanaaq. Aajuna, isuan. Takanna. Qujanaq, qujanarlu Regina saqqummiussannut. Qilalukkat eqiagisassasi uagut Qaanaami pisariaqartippagut. Soorunami ukioq kaajallallugu uagut Qaanaami aalisarneq ingerlanneqartanngilaq, piffiat aalajangersimasut, taamaallaat aalisarneq ingerlanneqartarpoq sikuunerani. Taavalu sikup aakkiartulernerani aatsaat qilalukkat takkuttaramik. Qaanaaminngaanniit immaqa taakku ilanngutilaarusuppakka piniakkanik killilersuineq aamma inuttut ilaqutariinnut aamma sunniuteqartarpoq annertuumik. Taavalu aamma ukiup massakkumut silap pissusiata allanngoriartornera malitsigisaanik aamma eqqornarlunneqartalernikuupput, ukiarsalernerani qaammatini pingasuni sisamani aningaasatigut isertitatigut annaasaqangaatsiartarput, isertitassaqannginnertik pissutigalugu. Taavalu aamma ilanngutilaarusullugu una pisortat pigisai, immaqa assersuutigisinnaavakka Tusass, Nukissiorfiit allallu makkua saaffigineqarsinnaasut, illoqarfinnut annerusunut eqiterussinerit peqqutigalugit, innuttaasut toqqaannartumik saaffigisinnaasaanik periarfissaaqqunnikuuvoq attaveqaatit atorlugit taamaallaat attaveqarsinnaanerit ingerlasarlutik. Tamakkuupput aamma inukinnerusuni. Taavalu aamma peqqinnissaqarfimmut tunngasut aamma kipiluttunarsinnaasarput. Taavalu peqqinnissaqarfimmi uninngatitsisinnaaneri aamma ajornartorsiutaapput, utoqqaat illuanut inissiinerit, unnuititsinerit ingerlanneqartarput, qanorluunniit inuussutigigaluaraanni utoqqaat illuanni unnuisariaqartarnerit aallarnissamik tungaanut. Tamakkuupput aamma tassami ulluinnarsiutigineqartartut inukinnerusuni. Unali aamma ajornartorsiutigineqartartoq ilagaat eqqaariitsiagara taanna pisortat pigisaannik saaffiginninniarneri ilaatigut attaveqaatinnut atorlugit qaammasinnerlugu sullinneqarsinnaanerit ingerlanneqartarput. Taamaammat eqqarsaatigilluagassaavoq aamma taanna qanoruna kommunillu peqatigalutik eqaannerusumik suli ingerlanneqarsinnaanerit. Tassaniippoq aamma piniakkanik killilersukkanik inuuniuteqartuulluni Qaanaaq assersuutigiinnassavara tassa taanna sikuunerani taamaallaat aalisartoqartarpoq. Imarornerani inuussutissarsiut taava aamma amernik tigoraasartut uku aamma killilerujussuusarput isertitaqarniarnermikkut. Taanna ajornartorsiutaanerpaasarpoq piniakkanik killilersukkanik allatigut isertitaqarfiusinnaanngitsunik pisassat nungukkaangata taava allatigut aningaasarsiorsinnaanerit unittarput. Aalisarneq ingerlanneqarsinnaasanngilaq, aamma isertitsissutigineqarsinnaanngilaq, qalerallit tammakartaramik qilalukkat takkusimaarneranni. Qujan. Mikissuk qujanaq, tullinnguutissooq Ludvig Larsen, Maanna nalunaaqutaq aqqaneq qaangerlugu tanneq pingasunngormat arlaatigullu alloriaqqinnissamut inerniliussaqavissunngikkaluarluta, nalunaaruteqalaartussaagatta maanna oqaaseqarsimallutik, nappaanikkut kajumissaassavakka qanoq iliuusissat aamma eqqarsalaaqqullugu. Tassami Regginap saqqummiussaani pissutsit taakkartorneqartut tusaasinnaasakka malillugit ilisarineqartorujussuupput nunaqarfimmioqataaniit. Takanna. Aap, qujanaq, Uallu Larsenimik ateqarpunga, Nuumminngaanniit, Nuummi Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Reggina saqqummiussarnut qujanaq, ersarissunut paasinartunullu. Aamma ajornartorsiutit uani taakkartorneqartut ilisarnartorujussuupput. Nunaqarfinniinnaanngitsoq ajornartorsiutaagamik. Aamma illoqarfissuarni ajornartorsiutaapput. Nipeqarpoq. Aamma. Aap, iluaallappoq. Okay, oqimmiutigalugu. Aap. Ukua ajornartorsiutit taaneqartuni imaat uanga tikikkusuppara paqumisunnersuup qaangerneqarnissaa. Tassa paqumisuinnarlutik atornerluisimasunik nalunaarutiginninneq ajortut suli amerlasoorujussuupput. Taanna ajornartorsiut imaannaanngitsoq qaangertariaqarparput. Nipituumik oqaluuserisariaqalerparput iternga tikillugu. Tamaavitta illoqarfissuarmiikkutta nunaqarfimmiikkuttaluunniit. Pinerluttaasitsinerput siunnersuisoqatigiinni ukiuni qulini ilaasortaavunga. Politimesterip ukiumut saqqummiuttagaani kisitsisit atornerluinerput tunngasut qaffasissorujussuujuaannaagipput, allanngorneq ajorput, ikilineq ajorput, arlaat amerlerialaaginnartarput ukiumut. Tassa kinguaassiuutitigut meeqqanik atornerluineq annertoorujussuuvoq. Aamma qanigisariit iluanni. Taannalu paquminartup qaangerlugu akimorlugu tamatta oqaluuserigutsigu ajornartorsiutaa aaqqinniarsaarisariaqarparput. Taannalu imaannaanngitsuuvoq. Taava aamma imaannaanngitsut allat tikitat una imaappoq, meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut, nuna tamakkerlugu aamma ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Ukiut aningaasat 100 millionerikkaat arlallit, milliardit affaat tikillugit. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinerinnaanut ukiut tamaasa atortarpagut. Imaat taakkua aningaasat ilumullimi siuarsaanernut atorsinnaagaluarutsigit milliardit affai nunaqarfippassuarnut sorpassuit assigiinngitsorpassuit pilersissinnaagaluarpagut. Taakkualu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut takusinnaasara naapertorlugu ajornartorsiut imaaliinnarlugu qaangerneqarsinnaanngilaq. Katsorsaariaatsit assigiinngitsorpassuit misilittagaqarsimalerput. Asimiittarnerup taanna iluaqutissartaa takutissartaqareerpoq, kisianni taanna naammanngilaq. Nuummiittut eqqarsaatigiinnarlugit imaat illuaqqiartittarpaat, kapisilliartittarpaat, piffissaq sianerujussuaq asimiitittarpaat, kisianni illoqarfimmut uteqqikkaangamik sakkortuneruleqqiinnartarput. Tassa imaappoq tamakkuninnga paaqqutaarinninnerup eqqortumik ingerlanneqarsimannginnera takussutissaavoq. Aamma ilinniarsimassutsip appasippallaarnera tassaniikkami. Taakkuninnga isumaginnilluarsinnaasunik ilinniarsimasunik amigaateqaratta. Taamaattumik ajornartorsiut imaannaanngitsorujussuuvoq. Tamannalu suleqataaffigisariaqarparput tamatta pimoorullugu. Taava aamma una taakkartorneqaqattaartoq imaat assartuinermut imaat inunnillu angallassinermut ajornartorsiutit nunaqarfinni pisut. Aamma nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaapput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut nalersorneqaqqittariaqalersoraara imaat pingaarnersiueriaaseq ilumoorpoq aani oqaatigisaa milloorfissuit angisuut taakkua assersuutigiinnarlugu Nuummut angalaniarlunga kinguaattooruma aqaguani ingerlaannaq isumagissuaannga nuuliaallunga. Kisianni Kulusummi afløseruma imaat nuuliarniarlunga ulluni pingasuni utaqqissuugut minnerpaamik. Pingasunngornermi afløserpat arfininngornermi aatsaat aassavaanga, assersuutaannaavoq. Aatsaallu ikappallaaleraangat nunaqarfik ulikkaaraangat aatsaat siulliunniarsarilertarpaat. Taamaattumik una kiffartuussinermut aamma isumaqatigiissut nalersorneqaqqittariaqalersoq tulluarsarlugu ullutsinnut. Assartuinermut tunngasortaa eqqarsaatigalugu. Ludvig Larsen. Isumaqatigilluinnarpara oqaaseqarmat, Uagut siuttuusariaqarpugut naaggaartut atornerluinermut meeqqanut minnerunngitsumik immaqa politikkitsinni taava pingaarnerit ilangasariaqarpaat ajornartorsiut maannaanngitsuummat. Taamaattumik immaqa tamatta paquminartorsuaq taanna qaangerniarsarisariaqarparput nipituumillu oqaluuseralugu. Qujanaq. Qujanaq Ludvig Larsen, tullinnguuppoq Egede Motzfeldt. Egede Motzfeldt. Taava Naja Lund. Kingulliugallassoorlu Gert Møller. Utaqqisut aamma inissaqartilaarumallugit. Takanna. Aap, tassa qujanaq periarfisseqqinninnut. Taavalu una eqqaarusukkiuna tassa aktieselskabinut tunngasut imaluunniit suliffeqarfinnut isumaqatigiissuteqartarneq. Taanna uanga aamma akuerisutut innginnakku soorlu eqqagassanut tunngatillugu designikkunnut. Imatut paasinikuuara ullunut isumaqatigiissuteqartartut. Nunaqarfiit eqqaassagukku Nuumminngaanniit døgni sinnerlugu kalitalerluni ornittarpaatigut. Taavalu sullissinissaq ulloq arfineq-marlunut inissinneqarsimappat døgni marluk ilivinnaani kalitaat eqqagassanut ulikkaarpoq. Taava uternissaminut angimmanniartariaqalissalluni. Suliassaq naammassinagulu qimataaqqavugut. Maannakkullu qimariigaat pissutsimik ilereerpoq. Aqquserneq eqqaavittut allaat atilerparput tappavani eqqaaveqarfitsinni. Tamakkua sullisseriaatsimik isumaqatigiissutit ulluneerunnaarlugit allannguinissaq siunnersuutiginarpoq, soorlu oqaritta nunaqarfik illoqarfilluunniit akinnatseq taamatut kinguaattoorfigisaq imaaressigik aatsaat qimassavarsi. Taavalu aamma una angallanneq taakkartorneqaqattaartoq aamma tassunga assinguvoq. Ukua ukiuni makkunani tikitatsinni politikkikkut aaqqeeriaatsit silap pissusaa imaluunniit inuiaqatigiit qanoq atuutiginersugut pisiassat tungaanut imaluunniit allanut angallanneq qiviassagaanni aamma ungasippallaamut isumaqatigiissuseertarneq ajortutut uanga isigaara. Soorlu aasaq manna angallanneq qiviassagutsigit tassa illoqarfissuaq qanitarigaluarparput ullut 14-ikkaartumik angalasuuvugut. Taavalu ilaatigut soorlu aallarteqqaarnialermat imatut inissisimasoqarpoq. Allakkatigut ilaatigut peqqinnissaqarfimmi poortukkat nassiussassat tamakkuluunniit sianigineqanngitsuuleraluarput qanoq assartorneqarnissaat. Soorlu atuisut paasiniarluaqqaarlugit sullisseriaaseq aaqqissuunneqartalertuuguni immaqa iluarinerusatsinnik ingerlalissagaluarpugut. Taava ukua soorlu ajornartorsiutit nunaqarfinniinnaanngilaq, aamma illoqarfinniippoq. Tamakku qaangeriartulersinnaassavagut. Taava ukua soorlu utoqqaat aamma taassagaanni illoqarfinnut nassiussorneqartartut. Immaqa sakkortulaassagaluarpoq oqaruma toqumut qanillisaanneqartarput angerlarserneq annernartorujussuusarmat. Taamatut pisoqartarnera imaakkajuppasippoq nunaqarfinni utoqqaat illui ilinniarsimasuunngitsumik ingerlanneqartut paarisinnaajunnaaraangamik soorlu qimagitsinneqarallartarpoq imaluunniit illoqarfinnuunneqartarpoq. Qanoruna tamakkua aaqqiiviginiassagigut? Nunaqarfimmi sulisutoqqat ukiut tallimat, ukiut qulit, ukiut 15-it ilinniarsimasutut isigineqalertariaqalerput. Taamaalilluni immaqa utoqqaat nunaminni nunaqarfigisaminni qimakkusunngisaminni uninngatinneqarsinnaalissapput taamaalilluni. Qujan. Egede Motzfeldt, qujanaq. Tullinnguuppoq Naja Lund. Takanna. Qujanaq, oqaasiineqartut Regine saqqummiisaanut tunngasumik oqallisigineqartullu isumaqatiginartorujussuupput. Nunatta Kujataani aamma pissutsit allaavallaanngillat eqqaaveqarneq eqqarsaatigalugu nunaqarfiit aamma eqqagassanik katersuuffiup annertuumik. Peqqinnissaqarfik aamma atugassarititaasut aamma taamatut inissisimapput. Kiitilerusuliartarnikkut aamma ajornartorsiutit nunaqarfinni tamanit atuutut aamma atuupput. Amigaatigilaarpara uani aamma eqqartorneqarnissaa meerartatta atuarfinni, nunaqarfinni atuarsinnaajunnaaraangamik ulloq manna tikillugu 2024-mi suli illoqarfinnut angajoqqaat qimallugit atuariartinneqartarnerat. Taanna Inuit Ataqatigiit siuttuunitsinni pilersaarusiorfigisariaqaripput isumaqarpunga piffissaq ungasinngitsoq meerartatta nunaqarfimminni atuarfitsik naammassisinnaanissaat anguniarlugu. Avannaani ajornartorsiutit annertoorujussuarmik tusaavakka nunaqarfinni eqqiluisaarneq, eqqagassat asuli maaniinnarmiilersimasut. Nunatta Kujataani tassani isumaqarpunga allaanerusumik nunaqqatigiittut periaaseqarnerput iluaqutigigipput. Nunaqarfitsinni, nunaqarfittatsinni upernarnerani saleeqatigiinneq atortarparput. Ikioqatigiilluta nunaqarfimmiit tamatta saleeqatigiittarpugut nunaqarfitsinni. Katersorlugit eqqagassat eqqaavimmullu inaalillugit. Taamaasilluni nunaqqatigiittut aamma isigerusutagut suunersut erserput. Uagut Nunatta Kujataani isigiinnarsinnaanngilarput nunaqarfipput eqqagassanik katersuuffiusoq. Taamaammat ikioqatigiilluta iliuuseqarfigisarparput. Taannalu aamma innersuutigerusunnaqaaq atorneqarnerulissasoq nunaqarfinni nunatsinni tamani. Taamatut naatsuaqqamik eqqaarusutat amerlagaluarput kisianni eqqartorneqareermata sivitsersaarusunnanga. Naja Lund, qujanaq. Gert Møller, Qaqortoq, Gerti, tullinnguuppoq. Allattukkakka amerlanermik utaqqisunut ilanngunnikuuakkit, Ivarti. Uaguttaaq eqqaaveqarneq assut Qaqortumut malugeqqaarput, poortuisalernikuugatta niviugappassuaqalerlunilu teriarpassuaqalernikuuvoq. Assut taakku eqqarsaatigisarakku immaqa nutaaliorneq amigaatigipajaarparput. Umiarsuit turistilerissut umiarsuillu anginerit massakkut EU inatsisaanilluunniit anginerpaamik piumasaqaateqarput mingutsitsinngitsumik ikuallaanissaq, massakkut sunaluunniit ikuallassinnaavat plastikkinut allaat. Taakku immaqa mobilimik arlaatigut sanasinnaasuugutta namminerlu innaallagissiorfeqareerlutik, ila taava kommunikkut napparsimmaveqarfiit aamma saniatigut innaallagissiorsinnaavaat. Taakku quleriaatit sinnerlugit nalinginnaasumik ikuallaavimmik akeqarput. Gerti, qujanaq. Yes. Nalunaaqutaq ulloqeqqata qeqqarpoq. Maannalu siumut isigisumik arlaannik inerniliussaqalaariartuaarnissatsinnut piffissanngorpoq. Immaqa eqeersalaarluta aqagumut piareersalaarluta taasisuusaalaarutta. Imaattoq aalaniutigiinnarlugu. Ulloqeqqata tungaanut taamatut inerniliussamik nassaarniarsarinerput isumaqatigaasiuk, isumaqatigigussiuk imaalissuusi, isumaqatiginngikkussiuk taasassanngilasi. Eqeersaalaaginnarlunga. Soorlu amerlanerussuteqartut isumaqatigigaat. Aqagu taamaaliullattaartussaassagatta. Tusaasinnaasakka malillugit taanna aamma aatsaannguaq oqaatigaara, Reginap saqqummiussaanut isumaqataasorpassuupput. Tukkat imaannaarpasinngillat nunaqarfimmiuulluni. Siammasissorujussuupput taakkartorneqartut, inuussutissarsiornermut tunngasut, inunnut tunngasut, inulerinermut tunngasut, ilinniartitaaneq, atuarfiit, angallanneq. Taamaammat Uanerpiaq ataasiakkaarlugit taakkua iliuuseqarfigisinnaanngikkigut isumaqarpunga. Taamaattorli aamma tusaasinnaasakka malillugit nunaqarfimmi inuunermi immikkuullarissumik inuuneqarneq aamma tusaasutut ippara. Soorlu Najap oqaatigigaa ikioqatigiinneq upernariartornerani saleeqatigiittarneq taanna takorloorneqarsinnaavoq sumiiffinni inoqarpallaanngitsuni ersarissumik atorneqartartoq. Taamaammat una maannakkut ammaakkusuppara. Sammisat siammaseqisut assigiinngiiaaqisut pillugit qulequtaq una malitarput, tassalu nunaqarfiit siuarsarnissaat pillugu isumasioqatigiinneq. Nunaqarfiit siuarsarnissaat. Qulequtaq taannaannaagaluartoq sammisat siammaseqimmata maanna apererusuppassi qulequtaq una tunngavigalugu arlaatigut alloriaqqinnissamut eqqarsaatitsisuuppat innersuussisoqassava, innersuussaqassavisi? Siumut isigisumik maanna oqallisissuugut ulloqeqqata tungaanut. Arlaata immaqa allattuinermik ikiulaaruninga Ivarti siulliuteriarutsigu. Takanna. Orninnerani saamasorpassuugatta oqaluleraangassi nipersi alilaartissuarsi. Ja, qujanaq. Nunaqarfinni eqqaavilerinerit suulluunniit sanaartornerit allallu eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik sullissisoqassappat siullertigit aqqusineqarneq iluarsiivigineqartariaqarpoq. Tassami nutaarsuarmi ikuallaavittaaraluarat eqqaavimmullu ikuallaavimmullu apuutsinnaanata taava suli iluaqutigissagamik. Ila. Naqqani aallartittariaqarpugut. Najap saqqummiussaa isumaqatigivara uani upernaakkut saleeqatigiit aamma nunaqarfinni aamma avannaani taanna ingerlanneqarpoq. Ajornartorsiutaasortassaavoq taakkuninngaanniit ikuallaavinni imaluunniit eqqaavinni apuussiniarnikut. Kullorsuaq eqqarsaatigiinnaraanni tupinnaqaaq inuit taavanimiinnaq naammagittaassusaat. Ila aqqusinilungaaratta nutaanik kraamarattaaratta ukiut marluk ingerlaneranni nutaanik pitaaqqittariaqalertarpugut. Tassa taannaana ajornartorsiut nunatsinniittoq. Ineqarfinni aqqusinigissaaqqaarluta sinneri suliaritigut. Tassa taanna innersuukkusunnarpoq. Aamma angallannik kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aamma isumaqarpunga nalileqqinneqartariaqalersoq. Assersuutigilaaruk Qaanaamukartut, ukiamman Facebookikkut takusarpagut inuit qassit niusitaasut allat immaqa takornariat allalluunniit inussaqarniassammata taava suli sapaatip akunnera utaqqeqqillutik. Kullorsuarmullu nunaqarfimmut sapaatip akunnerani pingasoriarluni helikopterimik timmisartuussisoqartarpoq. Ivarti, tassalu. Qujanaq. Qujanaq. Oqalugiusunnaraluaqaaq. Aap. Tullinnguuppoq Tobias Bianco. Tassa maannakkut sammisarput siumut isigaluta sammissavarput. Atukkat qanoq ittuuneri siammasikkaluaqisut tusareerpagut. Tobias Bianco, illit arlaannik innersuussaqarsinnaavit qanoq iliorluni makkua taakkartorneqartut alloriarissutigineqarsinnaanerat? Uppoqaatikka aliinnaqaatsuakka utuinnartiligakku. Tupaalagua, aallaqqaammut tupaalagua eqqagatsalerineq, kilaataamina, ajornartorsiulaaliit tusartugu. Assersuutigiuppa innersuussutigisinnaavara, Tasiilap eqqaanili nunaqarfittaanili eqqaavilerineq, angallanneqartarput nunaqarfimminngaanniit toqarfimmut, aallartinneqaasiit, tamaava taanna suliaq aallartittaraarpoq, prammi ikertiittugu ittoqarfimmut tikinneqartarput eqqagassat. Uppa kilaani aamma taanna innersuunnarsinnaavoq taanna. Taava uanga ingammik tikirusulakka aappaat tikinneqartaraarpoq, kippartuutigissavat isumaqatigiissut Air Greenlandi. Uigatta immappat taanna ajornartorsiutigivarput Tunumut. Teknikki pitsulaatinneqartarput sunaarpa kilaanik kiuaattoornermut alernissaanut timmisartoq. Uppamatta inngitsoq, kisianni Kulusummukartut oqarfigineqartarput teknikkerpoq. Uppamatta timmisartoq kilaanik aligassanngortinneqarsimasoq, taannaangattami ajornartorsiutigivarput taanna kippartuutinermut silaannakkut. Taavali umiarsuakkut aamma nulaanngornikuuvoq atsartuutineq Tasiilamut. Nanoq Arctica, umiarsuaruussuaq, nunaqarfinni naleqqulinngitsoq alerneqarpoq. Nunaqarfinni ilaanni tamatta qatseriga nunaqarfimmut takunngitsooqattaarpoq, tikortuut pitsulittut anguattaarami. Taavali prammi alertuut nunamut igaangassisussaatitut taava uleqqiinnartarput tamatta qatseriga. Taamaammat taakkua sorsuutilaajarput, soorlu tuttuusimaaqaava sooruna Royal Greenland tunitsivissaa akuerineqarmat tasi tamatta sanaartorneqartuni. Tattoo angilagut Inuit Ataqatigiit siuttuunerani Tasiilamut angeraaruussuaq uanga isumaqarama malittugu. Taava kisianni aamma angerusunnaqqeqaat taakkua atsartuutinermut isumaqatigiissutit taavalu silaannakkut taakkua aamma nalilersoqqinneqartariaqarput. Qinigaaffik tutissaani. Angerusunnaqaat taakkua. Qujanarlu, tullinnguuppoq Nivi Heilmann Efraimsen. Takanna. Qujanaq, oqaatigisarpassuassi tamaasa. Unaana amigaatigilaarlugu eqqaaneqarlattaaraluarpoq nunaqarfiit siuarsarnissaat pillugu isumasioqatigiinnermi meeqqeriviit, atuarfiit, nunaqarfinni sulisussaqarniarnerat, nukittorsarneqarnissaa ulluinnarni suliaqarninni taanna amigaatigisarakku nunaqavissut periarfissarsiorneqarnissaat Inuit Ataqatigiinninngaanniit sulissutiginerusariaqaripput, taakkuugamik nunaqavissut pikkorissarneqarnermikkut soorlu meeqqat atuarfianni tiimilærerput annerusumik pikkorissarneri ukiuni arlalippassuarni ingerlanneqarnikuunngillat. Taakkulu ingerlanneqarneratigut takuneqartarpoq meeqqat atuarfianni angusat nunaqarfinninngaanniit qaffakkiartortartut taavalu atuartitsinikkut pigiliutsinneqarnerat pitsaanerusumik ingerlasartoq. Taamaammat nunaqavissut, nunaqarfinniittut meeqqerivinni atuarfinnilu sulisut pikkorissarnissaannut aqqutissiuunnissaat annertunerusariaqarpoq. Taavalu isumasioqatigiinnermut assigiinngitsunut ilaatinneqartarnissaat kissaatigineqarluni. Illoqarfinniit katersorneqartarput ukiut tamaasa imaluunniit ukiumut atuartitsissutit aallaavigalugit. Nunaqarfinninngaanniit angallanniarneq assigisarpassuillu taakkartukkasi aallaavigalugit killeqartarpoq, kisianni massakkut teknologiikkut nalunngilarput qanoq peqataasinnaassuseqartigisugut taavalu attaveqarsinnaassuseqartigisugut, alimmasissumik atuartitsinerup suli nukittorsarneqarnissaa, uani aamma naqissuserusuppara suliarineqartariaqartoq. Taavalu nunaqavissut, sulisut, taakkuupput aamma kivitsisussat annerpaat. Nivi, qujanaq. Tullinnguuppoq Agnete Berthelsen. Sumima issiavit? Aa. Takanna. Naatsunnguamik. Aani qujanaq Royal Greenland eqqaagakku. Aalisartoqarfimmiuuvunga, aalisartumik ueqarpunga. Killilersuineq, ulikkaartoortarneq, uummatitsiviit aasakkut atorneqartarneri, uummatitsiviit Aporfilersuutinut aamma ilaasaramik aalisakkanut. Taava siuarsaanissamut eqqarsaatigalugu. Nunaqarfiit inuerukkiartussanngippata, illoqutigiit amerliartuinnavissanngippata, illuliornissamut qinnuteqartarneq nunaqarfimmi aporfippassuaqarami. Taavalu taanna illorput 2100 akisunerujussuulluni illorput 2000-iminngaanniit eqqarsaatigalugu. Illuliornissamullu qinnuteqarniaraanni aporfeerarpassuit nappanngitsoortaqattaarput. Taava najugassaqanngitsut illoqarfimmut nuukkuni assigiinnarpaa. Taakkua siunissami takorluuinermi nammineerluni illulioqateqarnermi sanalluni nunaqarfimmi qinnutiginissaa ajornannginnerutikkusunnaraluarpoq tassami nunaqarfiit inuerutissanngippata. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguuppoq Agathe Rafaelsen. Tamassa. Uanga naatsunnguamik, siunnersuutigerusukkiga uku meeqqat angerlarsimaffigaat avataanut inissinneqartartut eqqarsaatigalugit taavalu kinguaariinnik kinguaassiuutitigut atornerluisarneq eqqarsaatigalugu traumacenteriliortoqarsinnaannginnersoq. Tassa taanna eqqarsaatissiissut. Traumacenter. Nassuiaapallalaaruk naatsukullammik. Nalunngilarput qangaaniilli ilaqutariinni, kinguaariinni trauma ingerlateqqinneqartarpoq. Taannalu ingerlaartuuvoq suli. Aammalu, inuiaqatigiinni aqqusaarsimasagut assigiinngitsorpassuit ippassarli taakkartorneqartut. Uagut aamma meeraagatta aqqusaarsimavagut. Tamakku eqqarsaatigalugit meerarpassuillu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut eqqarsaatigalugit, piffissanngunnginnersoq traumacenterip pilersinneqarnissaa. Nuummiittariaqanngilaq. Uku aamma eqqaaneqallattaarmata, qanoq, pinngortitaq atorluarneqarsinnaammat. Qujanaq. Allattukkannut oqaaseqartussatut allatannut aamma ilannguppara Lis Møller, aajuna. Uanga imaattoq apeqqutaanngilaq nunaqarfinni imaluunniit illoqarfinni inunnik isumaginnittuarfimmi sullissisut ila amigaataasaramik. Taava, tusakunavarput inuit pisinnaatitaaffii allaat ilaatigut nioqqutillugit ila sullinneqartartut imaluunniit sullinneqanngitsoortut ila imaluunniit ilai piffissaq sivisoorujorujussuuvoq utaqqisartut sullinneqarnissaminnut. Taava ippassaq aamma Aqqalu eqqaasaa ila ilinniartitaaneq tassa taanna pitsanngorsaavigisariaqavipparput. Aamma periarfissaavoq ila pikkorissaanerit soorlu avannaani nunaqarfippassuupput. Pikkorissaanerit akulikinnerusinnaasut tassa taanna uanga siunnersuutigerusuttorujussuuara, pisariaqavikkami. Ila oqaatigipallalaarsinnaavara immaqa ilisimavarsi Mapi, peqatigiiffimmi Mapi, qaqitsisaqattaarpoq, assigiinngitsorpassuarnik inunnut sullissiniarnermut aningaasanik katersuiniarlutik. Taanna takutiinnarpaa aamma nunatsinni pisariaqartitsineq inunnik sullissinermi inatsisit malillugit ingerlatsineq taanna killeqarsinnaasorujussuusoq. Unioqqutinneqartarlunilu. Qujan. Lis Møller, qujanaq. Taava tullinnguutissooq sanianiittoq Niels Christensen. Nielsi pereerpat Peter Olsen. Qujanaq. Regina, saqqummiussatit imartuut pissutsit piviusut aammalu siunissamut takorluuinerit saqqummersippersarissumik. Juliane aamma eqqaavaa siusissuk iliuuseqarneq. Nunaqarfinniinnaanngitsoq kisianni inuiaqatigiinni nunatsinni pisariaqartipparput. SPS-ip Ilulissani aaqqissuuttaanut peqataagama politikereqatikka amigaatigaakka ilisumatoorpassuit, ilisumassarsimasut, isumaginninnermut misilittagallit akisussaaffimmik tigumminnittartut saqqummiusseqattaarput. Qujanartumik ilaagama imaallaat paasisarsuarnik ulikkaarlunga. Siusissukkut iliuuseqarneq pikkoriffigisariaqarparput, inerisartariaqarparput. Siusissukkut iliuuseqarneq inuunerup sinneranut kultiuvoq. Tassa meeraq perortussaq pisariaqartipparput inersimasuussasoq iluamik isummertarluni ila. Suliassaq annertooq ullormiit ullormut angusassaanngitsoq. Kisianni suliarineqartussaq. Taava aamma uagut kommunitsinni qujanartumik oqaloqatigiittarnitsigut. Ilaqutariit illuinik peqaratta inoqarfinni tamani. Taava maani ateqarpoq qaammaavik. Taava aamma kommunit allat assigalugit misimik peqarpugut. Aaqqissuusseqqippugut siunertaralugu siusissukkut iliuuseqartarnissaq. Pingaaruteqartorujussuusoq tunaartaralugu sulisoqartariaqartoq. Angerlarsimaffeerulluni inuuneqalernissaq utaqqinagu. Eqqarsaatissiisoq taanna. Taava aamma ilaanni misigisimasarpunga nipaattumik ikiliartorluta. Japanimiut amerliartorunnaaramik aalassapput iliuuseqartariaqarlutik. Tassami utoqqaannangajanngorniarunik ajorami. Uagut ikittunnguugatta malunnartorujussuarmik suna tamarmi malunnartarpoq. Amerliartornissarput eqqarsaatigilaarisigu demokratiimik ingerlaasaqarpugut, torrak nuanneq iluatinnaq paarisassaavoq sinikkutta nammineerluni atorunnaarsinnaavoq. Taava ikinnerussuteqalinnginnissarput nunatsinni. Immaqa kisitta suliarisinnaavarput. Amerliartorluta ila. Amerlassuserput eqqarsaatigilaartassavarput. Qujan. Niels, qujanaq. Taava Peter Olsen, tullinnguuppoq. Peter pereerpat Uju Petersen, taava Regina saqqummiussisoq aamma tullinnguuteqqissaaq. Aap, siullermik Regina, nersualaarusuppakka aamma uanga taamatut oqaaseqarninnut immaqa taanna nersualaarneqarnerit torrallaanerillu immaqa taanna puigorneqanngikkallassagunarpoq taanna oqaasilaaqqaalaarlugu. Taava imaattoruna, 2022-mi kingullermik tassa inoqarfiit minnerit pillugit ataatsimeersuarpugut Ilulissani. Eqqartukkagut amerlasoorpassuit massakkut aamma taakku aamma eqqartorneqaqqipput. Kisianni maqaasisaqalaartunga tassaana aamma eqqaamanerlunga aamma taamanikkut ila taanna una oqaaseq nunaqarfiit ila taanna una atorunnaarnissaa ilaatigut aamma taamanikkullu aamma oqariartuutigineqarnikuummat taavalu inoqarfiit minnernik taagorneqalernissaanik ilaatigut aalajangiisoqarnikuulluni. Taamaattumik taanna ila aamma qanoruna alloriaqqinniartugut taannaana suli atuinnarniarneripput nunaqarfiit ila. Uanga isumaga naapertorlugu inoqarfiit minnerit taanna atussagipput, taava taanna sungiunnialaarallartigu nunaqarfinnik oqalunnata kisianni inoqarfinnik minnernik taaguutaa taanna atorniartigu, ila allassimasut massakkut maani nunaqarfiit ila qaangertariaqarparput. Taava aamma aappaattut aamma eqqaamasara una imaakkami aamma inoqarfimmi minnerni najugaqartut aamma oqartussaasunut qulliusunut attaveqarniartarnertik taanna kipiluttunarnerujussuaq, ungasinnerujussuaq taanna naammagittaalliutigineqartoq. Taavalu aamma nammineernerulerusunnermik oqartussaaqataanerulernermillu oqariartuuteqarnera taanna eqqarsaatigalugu taamaattumik isumaliutigisariaqalinnginnerparput taava una nunaqarfimmi aqutsisut ila taanna aamma atorunnaarlugu. Immaqa uffa kommuninngorsinnaaruttortut nammineerlutik. Ila massakkut aamma kommunerujussuit aamma aggulussimanerat taavalu aamma ataatsimoortitsinerit massakkut eqqartorneqarnerat iluatsillugu. Uanga taanna assut eqqarsaatigisariga massakkut piffissami kingullermi. Nunaqarfimmi aqutsisut atorunnaarlugit immaqa kommuninnguinnarunik immaqa pitsaanerunnginnerpa. Soorlu assorsinarlugu Akunnaarmiut, Ikamiormiut, Kitsissuarsumiullu immaqa ataatsimoorlutik kommuninngorlutik. Taakku kommuni. Kinami oqarami kommuniuniaraanni minnerpaamik soorlu tusindinik inoqarnissaq. Kina oqarami taamaassasoq. Assersuutigiinnarsinnaavarput Savalimmiuni taakku assersuutissaqqittarmata ila Savalimmiuni kommuni 29-upput uagutsitut amerlatigiinnarlutik. Allaat kommuni minnerpaat marluk soorlu 28-innarnik imaluunniit 38-innarnik 41-innarnilluunniit inoqarput. Kommuniullutillu. Nå, taamaattumik taanna ila isumaliutissaq inoqarfiit minnerit aamma kommuninngortissinnaattariaqannginnerpagut, ila aamma taamaalilluni oqartussaaffimmik, nammineernerulernermik, nammineq aningaasanik aamma atuisinnaanermik ila aamma periarfissillugit, Naalakkersuisunut toqqaannartumik aamma attaveqarsinnaanngorlugit taamaalillugit. Taanna uanga eqqarsaat apuukkusukkiga. Kommuninngorlik ila. Peter, qujanaq. Taava kingulliullutik oqaaseqartussat Uju Petersen naatsunnguamik naggataatigullu isumaqarpunga pissusissamisuussasoq Regina naggasiilaaruni. Qujanaq. Tassa oqallinnerit akunnerit marluk malinnaaffigalugit soqutiginartuupput, imartuujupput. Tassami ukua qulequttat marluk uanga eqqaarusutakka ilaatigut eqqagassaqarnerup tungaatigut isaani kommunit amerlanerit isumaqatigiissuteqarput taamannak millioninik. Taamannak millioninik akiliisimariarluta ajornartorsiut aamma illuatungaaninninngaanniit apuussinissaq isumaqarpunga taanna isaanut nunatsinni nalilersoqqittariaqarparput qanoruna eqqagassatigut tungaatigut suleqatigiinneq pitsaasumik ingerlanneqassasoq. Ukiut paarlakaattut ukiup ataatsip silap pissusaa eqqarsaatigalugu tassa aasakkut ukiukkullu nunatsinni ajornartorsiut eqqagassat tungaatigut taanna aamma apeqqut suliaq soqutiginartuuvoq isaanut aamma apuutissallugu isumaqatigiissutit allatigut sammivilimmik isumaqatigiissuteqartariaqartugut. Taavalu avannaani eqqartorneqarnerani anartarfiit eqqarsaatigisarigaanni ukua anartarfiit ikuallattakkat nunani avannarlinnut atugaasupilussuusut aamma Nuup Kangerluani illuaraatillit atugarivaat, tassami Inuit Ataqatigiit uagut mingutsitsinerussaarnermat aamma politikkeqarata taanna isumaqarpunga anguniartariaqarparput arlaatigut misissuiffigalugu pitsaasumik atugaqarnissaanut. Uju, qujanaq. Yes. Maannalu uani isumasioqatigiinnermi saqqummiisoq Regina N. Bidstrup naggasiilluni oqaaseqassooq. Nipitsaarn tamaa. Ja, qujanaq. Ilumut. Siullermik naggataarliaq oqaaseqannginnanni marlitsunnguarneq ilanngutassaqarpoq. Tassa eqqagassalerinermi tunngasumik ajornartorsiutigut annertoorujussuummata kissaatiginartorujussuuvoq ineqarfinni minnerusuni, aamma kuuffissualersuisoqarnissaa tassa aallartittariaqarpoq. Utaqqivugut, pisariaqartitsivugut, kuuffissualersuiniaritsi. Taava ajornartorsiut taamaalilluni aamma ilaatigut minnerulertussaavoq. Taava taassuma saniatigut, qanormaa una ateqarpara? Nivi saqqummiussaa uanga aamma tapersersorujussuarpakka ilinniartitsinnut tunngasut, tiimilærerinnut tunngasut. Ukiorpassuarni tiimilærerineqartarpugut aalajaat sulilluartut, tunniussaqarluartut atuartunut pitsaasumik. Taava takorloortuaannartaraluarigaanni tamakkua aamma ilinniartitsiniik ilaatigut ilinniarsimasuniik piginnaaneqarluarnerusarmata tamakkua immaqa aamma ilinniartitsinngortinneqarsinnaagaluartut ilaatigut. Ila aamma inuuniarnikkut pitsaanerusumik aamma atugassaqartitaanikkut taava nuannersimilli tunineqarsinnaaniassammata. Taava naggataatigut una saqqummiussara soorunami pitsaanerutiginikuuara ilumut pitsaasumik tunniussaqassanerpunga oqariartuutikka qanormita tiguneqassappat nuannaarutigaara tigulluarneqartutut misigigama taavalu aamma eqqartorneqarnera aamma qujassutigalugu taamatut ingerlatsineq. Qujanaq. Ja. Regina, qujanarlu saqqummiussannut. Aamma oqaaseqartut tamassi qujanaq eqqartukkassinnut. Isumaqarpunga ulloqeqqannginnitsinni una inissilarusullugu, tusaasinnaasakka malillugit nunaqarfimmi pissutsit, nunaqarfimmi inuuniarnikkut atukkat qanoq ittuunerannik ersarissumik saqqummiussisoqaqattaarpoq. Uanilu tusaasinnaasakka malillugit, immaqa taanna Erna allalaarsinnaavaa inerniliussatut oqallinnitsinni imatut allassinnaagipput. Nunaqarfiit siuarsarnissaat pillugu isumasioqatigiinnermi nunaqarfinni inuuniarnikkut pissutsit eqqartorneqarput. Sumiiffinni unammillernarsinnaasut qanoruna, annerutillugit eqqartorneqarlutik. Taakkua iluanni sammisat tassaapput inuussutissarsiorneq, inuttut atukkat, inunnik isumaginninnermut tunngasut, atuarneq, ilinniarneq, angallanneq, ineqarneq, peqqissaaveqarneq, napparsimaveqarneq, ilaallu ilanngullugit. Tassa ulluinnarni inooriaatsitsinni naapitassagut kaajallallugit eqqartorunarpagut, eqqaaveqarneq. Uanga tusaasinnaasakka malillugit una maluginiarpara oqartussaaqataarusunneq, tusaaneqarusunneq aamma qitiusupilussuusoq. Taanna aamma pingaaruteqassooq inerniliussami allassallugu. Taava aamma aqagu avammut nalunaaruteqartoqartussaammat unalu oqallinneq immiunneqarlunilu aamma allagaatigineqassammat oqaatsisi tusaaneqarput, immiunneqarput, allattorneqarput. Taamaammat isumaqarpunga tassunga killissasugut. Qujanarujussuaq imaluunniit oqaaseqarfigerusunneqarnerluni una. Mimi, takanna. Mimi oqaaseqareerpat taava tassa. Aa, siullermik saqqummiussassinnut ingammik Regina aallarniutinnut qujanarujussuaq, aamma uani oqaasigineqartunut qujanarujussuaq, ajornartorsiutit imaannaanngitsut eqqartorpagut. Aammalu uani naggataatigut oqaaseqaatissami saqqummiunneqartut uani siunnersuutigineqartut tapersersorujussuuakka. Kisianni naggataatigut imatut aamma uanga oqaaseqarusuttunga. Inoqarfiit minnerit nunaqarfinni taagukkagut. Aamma imatut inissisimassanngimmata kisimik meeqqanik atornerluineq ajornartorsiutigalugu. Kisimik meeqqanik arsaarinnittarneq ajornartorsiutigalugu. Imminortarneq kisimik ajornartorsiutigalugu. Ila. Inuiaqatigiinni tamarluinnaqqissaatta ataasiakkaarluta tamatta eqqorneqarnikuuvugut assigiinngitsutinik taakkunani. Taamaammallu taakku ataatsimoorulluta, ataatsimoorullutik aammalu oqaatigineqartutut paquminarnerisa qaangerniarnissaanut tamatta iliuuseqartariaqarluta. Tamarluinnaqqissaat taakku aamma uagut aqqusaarnikuuagut aammalu aamma pisussaalluta inuiaqatigiinni suliarissallugut. Taannaana oqaatigerusuttara. Qujanaq. Tassa eqqartukkat oqimaassinnaasarmata YouTubekkullu aamma malinnaasoqarmat taamaattoqaraangat ilaanni ileqqorineqartarpoq Attavik 146 eqqaalaartassagipput. Taanna tassaavoq arlaatigut eqqaqileриsoorsimagaanni imaluunniit pisariaqartitsigaanni attavissaq. Taanna eqqaalaarusuppara naggataatigut. Taavalu YouTubekkut malinnaasut eqqarsaatigalugit maanna uagullumi isumasioqatigiinneq una tassunga killeqarpoq, maannakkut ulloqeqqassuugut, ataatsinnut naapeqqissuugut, ataatsillu tungaannut YouTubekkut aallakaatitsinut unikkallarpoq. Qujanaq.